Aneuk lôn barô umu 10 thon, kon trép mantong. Pakon peugah ka lheueh nyang tapaké? Karena nyang sisa geutanyoe hana tateupeue teungku, ya meunan. Umpamanya ka geubri umu geutanyoe 10 thon. Apakah sampai 50? Belum tentu. Kadang cit bak 11 thon sagai umu, meunyoe meunan 10 ka tapaké, sithon sisa, ya meunan. Jadi dengan demikian geutanyoe akan mawas diri dalam hidup, sehingga sangat berhati-hati, maka geutanyoe insya Allah akan terpelihara dari hal-hal yang tidak baik. Bersyukurlah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa geutanyoe lahé dalam kalangan ureuëng Islam. Demikian ka rayeuk deuh ka tateupeue teungku, tateupeue mak geutanyoe Islam, ayah geutanyoe Islam, dunek geutanyoe Islam, lingkungan tempat geutanyoe tinggai ureuëng Islam. Alhamdulillah. Karena orang lain juga tidak minta. Gob-gob nyan ureuëng kafé hana lakée bak Allah neupeulahé lôn beujeuet keu ureuëng kafé. Ndak ada. Kebetulan watée trok lam donya ka jeuet keu ureuëng ingkar awaknyan. Dan merasa nyaman di awaknyan teungku meutuah karena na hijab yang tidak terbuka. Artinya, hana jiteupeue jih nyoe nyang beutôi, hana jiteupeue. Man soe-soe nyang meurumpok hidayah Allah, nyan nyang raseuki. Geutanyoe merasa nyaman udeb lam Islam. Tameutuhan ngon Allah, tameunabi ngon Nabi Muhammad, syarat sabe-sabe Islam. Kiban geupeukong lé Allah Subhanahu wa Taala, ubena ureuëng Islam lam donya nyoe di mana saja, barat, timur, laut, tunong, baruh dan sebagainya, itu saudara kita. Nyan meunan geuikat lé Allah. Ya, al-muslim akhul muslim. Ureuëng Islam ngon ureuëng Islam nyang laén syedara nyan. Kemudian, "Innamal mu'minuna ikhwah." Hanya saja orang beriman itu bersaudara semuanya. Nyan meunan geubri kemenangan dan kemaslahatan udeb lé Allah keu geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya berselawat salamlah geutanyoe keu Nabi, beukayém, beulazem, beitueng lé lidah teuh. Beugalak. Karena nyan karinah cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Ha, meunan, beusabe beutingat keu Nabi. Beucinta keu Nabi, beutalo cinta kepada yang laén. Nyan ajaran Islam. Hadis Nabi, neupeugah keudroe lé Nabi, "Oh na tingkat batasan iman sidroe ureuëng keu lôn," geupeugah lé Nabi. Cinta keu lôn. "La yu'minu ahadukum hatta an akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Jadi, meunyoe tangieng hadis nyan teungku, ubena ureuëng nyang pernah tacintai, mesti skala prioritas cinta geutanyoe untuk Rasulullah. Nyan meunan mi nyang berbahagia. Dan malam nyoe tanyoe deuh teungku, deuh. Mulai uroe nyan bak 12 Rabiul Awal ka deuh droeneuh cinta keu Rasulullah. Malam nyoe meunan cit lam ujeuen, lam leupie tajak duek. Apa yang kita harap? Karena tanyoe teuingat keu Nabi. Karena sinoe malam nyoe na meuceukeut-ceukeut teuntang aneuëk manusia nyang pernah geupeulahé lé Allah lam donya. Dalam keuadaan watée ka lahé hana lé ayah, han geuteumé kalon ayah. Mantong manyak ka geucok pulang bunda geuh, nyan meunarék até geutanyoe, nyan meunan. Karena meuceukeut-ceukeut keunan nyang mulia nyan, bahwa beliau adalah orang yang terpuji, mendapat pujian daripada langit dan bumoe. Nyan meunan watée geuboh nan jameun lé Abdul Muthalib. Watée ka lahé Nabi, watée geuhôi syedara, geusie unta, geuumumkan, "Cucuku ini bernama Muhammad." Sehingga ureuëng-ureuëng Arab watée nyan teumasok dalam kalangan keuluwarga teungku menjadi tanda tanya besar. "Hai keupeue tajak boh nan nyan keu cucoe? Hai Abdul Muthalib, kok Muhammad nan?" Karena bak watée nyan teungku seluruh jazirah Arab leubeh kureueng meunyoe na nan Muhammad 16 droe, hana leubeh. Maka dipandang asing nan Muhammad. Maka geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Aku mau cucuku ini mendapat pujian dari langit, demikian pula dari bumi." Nyan harapan Abdul Muthalib. Trok neukalon. Geutanyoe sabe teuingat keu Nabi teuh. Asai meuceukeut keu Nabi, neukalon ureuëng baca barzanji malam 12, nyan geugalakkan baca maulid. Nyang keujeuet Khauri ada, lam buleuen Maulud nyoe dak barangkajan jeuet. Maulud sa jeuet, Maulud dua jeuet, Maulud lhée jeuet. Di Aceh istilah jih sampai na Maulud peuet. 4 buleuen Maulud. Tapi nyang brat that sunat malam 12 baca maulid. Baca seulaweuet keu Nabi beuleu. Kon beuna, beuleu. Istilah lam bahasa ceuramah lôn, lôn peugah sabe, meunyoe seulaweuet keu Nabi, beuleu, kon beuna. Sabab beda bahasa, beda jih, makna jih beda. Meunyoe le, hana teuh na. Meunyoe na, le. Oh, meunyoe na, hana teuntèe le, meunyoe le pasti na. Ha, nyang kayém di gampông na keu le. Meungom-ngom nan. Lom dah teupeue tan. Balot-balot bak baca, peue lom beu that meunoe seolah-olah laju meunan. Jadi kon syafaat meurumpok. Ha, jadi, meunyoe meunan, meunyoe keu Allah tacinta, keu Nabi tagaséh, tasayang, tacinta, enteuk taeu lam udép, peue na, peue beutôi, ya? Sabab jih, ucapan selalu dibuktikan di dalam realita kehidupan. Di bak buet enteuk, ha, peue beutôi lé buet, peue nyang tapeugah, ha. Nyang jeuet sesuatu yang tidak mampu kita kerjakan, nyan bèk tapeugah. Lagèe tameujanji ngon aneuk miet. Hai aneuk, beuyakin kajak beuet, beuyakin kajak sikula. Nyan janji ngon aneuk miet. Ha. Nyang meuteumé ranking rumoh sikula atau bak beuet, bloe Honda saboh. Nyan meuhak ék peubloe kira-kira hana reuncana bloe atau han ék bloe, bèk meujanji dari phôn. Gèt tapeubuet daripada hana, ngon tameujanji, gèt tapeubuet laju tanpa janji daripada tameujanji hana peubuet. Sabab nyang ditunggè lé ureueng sabe janji teungku. Nyang lagèe demo-demo beurangsa Jakarta, ka tunggè janji tu nyan. Apa biasa pimpinan-pimpinan nyan jih visi misi enteuk ka iduek ka tuwoe, tinggai talé ata nyan, ka iboh keureutah nyang kadang-kadang. Inilah yang dituntut. Aneuk tanyoe meunan cit teungku. Ha, jadi hadirin yang berbahagia, ha, meunan cit, maka jih Allah leubeh geuteupeue asoe ulèe geutanyoe, keumampuan geutanyoe teungku. Nyang keujeuet ibadah hana geupeuberat. Na istilah ubé-bé mampu taibadat. Ya, meunan lam agama. Hana geupeuberat, sabab geuteu'oh keuadaan geutanyoe. Ha, jadi meunyoe meunan, ubé na keukuatan geubri Allah, geutanyoe maksimalkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tazikir beukayém, mangat leumbot até taistighfar. Ha, tazikir beukayém supaya até nyoe bèk tamong peue laén. Taingat keu Allah, baik secara zahir maupun secara khafi, baik secara sendiri-sendiri, secara diam, maupun lam kawan ramé. Ma meunyoe secara diam, geuteupeue lé Allah, tidak ada rahasia bagi Allah. Pasti Allah geuteupeue. Malah keududoe, walaupun malaikat hana geuteupeue, geupeuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watèe tanyoe taingat keu Allah, taduek sidroe teumi, taingat keu Allah. Taseubut nama Allah, geukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Hai Jibril, hamba Lôn nyang beunama si Fulan teungoh diingat keu Lôn. Dia menyebut sekali saja nama-Ku, tapi Aku akan membalas menyebut namanya di hadapan-Mu." Geupeugah bak Jibril, "Hai Jibril, Lôn cinta keu hamba Lôn beunama si Fulan." Dan Jibril enteuk meunan kagum, kon geutanyoe meunoe kan. Kon lagèe geutanyoe meunyoe tadeungoe-deungoe beurita nyan, ka meudawa lé sigoe rôn. Jibril pane na meunyet-nyet. Meuseu geupeugah lé Allah, "Lôn cinta keu hamba Lôn beunama si Fulan." "Man, ya Allah, kapah nyan?" "Ék nyoe nyan, han salah." Nyan hana meunan Jibril. Nyan malaikat-malaikat hana meunyet-nyet. Nyang geupeugah lé Jibril putra, "Ya Allah, aku pun begitu." Ikot laju. Ilôn meunan si Allah. Mungken teuma malaikat Jibril berseberangan ileumèe ngon peue nyang peugah lé Allah. Enggak mungkin. Maka Jibril langsung jaweueb, "Ilôn pih lagèe nyan, ya Allah." Maka Jibril tanpa diperintahkan geuumum bak malaikat-malaikat laén, "Hai bena malaikat nyang na, deungoe beugöt, bahwa Allah neupeugah bak ulôn tuan, droeneuh nyan cinta keu hamba droeneuh Po Pulan. Lôn pih lagèe nyan." Maka bena malaikat serentak menjawab, "Kami pun demikian, wahai Jibril. Kami mencintai orang yang dicintai oleh Allah dan juga yang dicintai oleh malaikat Jibril." Nyan dek na ureueng cinta. Taseubut sikrek, "La ilaha illallah." Sikrek taseubut. Meunan cit meuseulaweuet keu Nabi, geupeugah beuleu, "Aksiru minas salati alayya." Tapeuleu lé gata seulaweuet keu ulôn. Beuleu. Bah beuleu. Jadi, peuleubeh-leubeh geupeugah lé Nabi bak malam Jumat. "Fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah." Bak uroe, bak malam. Ya. Uroe Jumat, malam Jumat mulai, uroe Jumat, nyan beuleu seulaweuet keu Nabi. "Faman fa'ala dzalik," soe nyang tem peubuet lagèe nyan, Peue meuseujid, peue rumoh, bak dayah, di mana-manalah. Sira taduek ka, bak taduek-duek tajaga peue tanaman di blang, na seulaweuet meusiribèe goe. Nah, maka dah hana tem singoh teulah di akhirat. Le that watèe nyang terbuang percuma tanpa faedah. Singoh geupeugah lé Nabi nyan dipastikan syafaat. Ureueng nyang singoh beurhak meurumpok syafaat lôn di akhirat. Mampu arti syafaat, syafaat arti jih bantuan. Meunyoe meucukôp keu bantuan, peue meucit di akhirat. Meulam donya mantong, ureueng klo puléh klo deungon pengumuman bantuan. Ureueng teungeut jaga. Dah hana paih that ureueng peugah pengumuman meunyoe nan bantuan, deungoe paih ureueng deungoe. Ureueng peugah bantuan hana paih, ureueng deungoe paih. Geuazan cukôp paih, hana teuh paih bak deungoe. Adak meupaih deungoe azan, peunoh ureueng meunasah. Hana paih deungoe. Pengumuman na ureueng gagap jeuet peugah pengumuman. Hana gagap bak deungoe. Meutajô-tajô bak geupeugah, tapi jeulaih deungoe. Sidroe ureueng peugah, saboh gampông dianggap yue ka jiteupeue mandum. Nah, tapi meunyoe peue laén kadang-kadang pura-pura hana deungoe, hana kuteupeue, hana kudeungoe. Nah, kali bang, kali kamat-kamat, kali seumayang gob-gob, na ureueng tanyong, "Na ibang ka?" Igob kali seumayang. Nyan dum keujadian di luwa nanggroe. Teutap luwa nanggroe keu Maghrib. Nyang keujeuet keu Nabi beutingat sabe umi. Nyan droeneuh watèe neukhauri keu pangulèe nenek keu Rasulullah, meunyoe ureueng tuha bak geuboh breueh ka ngon kasat laték, "Ya Allah, ya Allah," keu Nabi, "Ya Allah," keu Rasulullah. Bi bu keuneuk yatim, karena tingat keu Nabi. Lagèe malam nyoe santunan nyang neupeugah lé droeneuh nyoe. Rayeuk that nilai. Walaupun tajak nonton mantong, tapi roh keureuja, beulanja hana, na itamong pikeran keunan. Mamandum na andil sigoe. Maka beusayang that keu Rasulullah, artinya mari kita sayangi syariat-syariat yang telah beliau bawa. Nyan makna sayang keu Nabi lagèe nyan. Tapeudeb syariat dan syiar. Ya. Nyoe lagèe nyoe, deungon syiar tapeugöt acara nyoe, timoh syariat. Karena isinan lahé geujak gurèe geupeugah nasihat-nasihat dan sebagainya, geupeugah hukum-hukum. Ya, dari syiar phon bunoe, di sana juga ada syariat-syariat Allah yang disampaikan. Ngon syariat nyoe taudeb, ngon syariat nyoe tamaté, hana laén di akhirat. Hana lagot ata laén. Ngon syariat Nabi Muhammad geutanyoe beubahgia di akhirat. Beuhayeu that jeuet donya nyoe keu ndak ada syariat nyang laén. Syariat ada aturan. Tingkat Nabi Isa mantong lé geubangkét dudoe singoh lé Allah, nyoe syariat Nabi Muhammad yang beliau lanjutkan. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Kon geujak mé syariat baru laén lom Nabi Isa kon. Jadi, maka jih bék sagai tacoba-coba mita agama selain agama nyang ka geupeusahé, geupeunyata, geupeuresmi lé Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang hana peue tamita laén teungku, nyan lagha mandum, batal semuanya. Ha, jadi bék na pikeran macam-macam, tanyoe tajak deungoe bak gob. Nyang keujeuet gurée meutuwah ayah berbahagia, aneuk-aneuk lôn, bapak ibu yang berbahagia, alhamdulillah mantong na gurée gampông-gampông tem seumeubeuet. Manfaatkan. Nyan taduek-duek watée malam siat, ndak pat laén taduek cit. Supaya hal berbahagia keberadaan geutanyoe di donya, maka geutueng singoh di akhirat. Nya, penting that beugeutueng di akhirat. Selanjutnya kepada keluarga Nabi, sahabat mandum, alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, semoga selalu tambahan rahmat dan salam Allah beuneuteurimong lé ureuëng nyan mandum. Salam takzim wa takrim ulôn tuan kepada Teungku Raja Imum Masjid gampông geutanyoe dan kepada Teungku Khatib gurée geutanyoe yang mulia. Terus kepada gurée-gurée lôn, gurée geutanyoe bandum, bina gurée seumeubeuet lam gampông nyoe, istimewa di gampông Teumanah dan sekitarnya, lam mukim geutanyoe nyoe. Bahkan di Aceh mulia nyoe. Mulia that ureuëng seumeubeuet, walaupun alif ba ta sa sampai wasalamu. Geupeuturi huruf hijaiyah sehingga leupah hudayah aneuk geutanyoe, nyan keuh nyang beureukat phon. Dari geupeuturi alif ba ta sa, inni, binni, tinni, anakum, banakum, tanakum, abu, tausi, jaihaku, daudi. Ha, nyan inan dasar, perangkat dasar. Maka amanah lôn kepada aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn, teungku-teungku lôn nyang ka jak beuet u luwa, ka luwa-luwah iéleumé, bék tuwoe keu gurée nyang peubleuet mata gata watée uroe jih, watée geupeurunoe alif ba ta sa. Nyan inan beureukat iéleumé Teungku. Ilmu nyang beumanfaat, eunteuk deuh na peue beumanfaat atau ilmin la yanfa. Pat hana faedah iéleumé, keutika hana soe pakai teuh. Iéleumé na, tapi roh tapeubuet maksiet, nyan iéleumé hana manfaat. Kareuna doa gurée hana. Meunyoe keu gurée teuh hana gét, Teungku meutuah, nyan jakrong hai teumé teupat keureuteng seumalam ngon ôk-ôk teukeureunteng, igoe-igoe keureuteng. Nyang meunan nyan, nyan kias sagai deungon. Nyang meunan. Meunan lam udeb teuh, maka gurée beumangat até keu geutanyoe. Sabab na konsekuensi apabila geutanyoe durhaka keupada gurée. Ureuëng syik meutuah nyang berbahagia, selanjutnya saleuem lôn tuan keupada Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, pemuda dan seluruh para pemuda dan remaja Gampông Teumanah. Panitia pelaksana dakwah, teurimong geunaséh, mohon maaf. Mohon maaf karena thon nyang ka u likot lôn tuan berhalangan hadir, dan terima kasih ka neuundang kali nyoe sigoe teuk. Ladôm na si beungéh gah wang hana tajak sigoe. Bèk ka eu lé ureuëng nyan pih tan geujak. Hana mutahu ngon peue ceurit tanyoe, peue rab meuninggai, hana mutahu. Ya kan? Nyang geujik tanyoe hanjeuet sagai brok sangka keu gob. Kamoe balek deungon mudah kan, mudah that meusti peugah lé masyarakat ban diundang, nyang na peugah, nyoe gurée lakée meu'ah. Berhubung na sesuatu dan lain hal, nyang ka hana teupeue nyang sesuatu lain hal, nyang ka musom kalimat, asoe kalimat musom nyan. Maka dakwah dibatalkan. Ka habéh. Hana balek jak u gampông nyang peuriksa, hai geuchik, hai seutaréh, peue pakon, peue hana jadeh lôn. Nyang nyan na mumang balek nyan. Hana, gampang, mudah. Oh, ka keuh hana peue-peue, nyan biasa. Tapi nyang paleng hék, nanti batal dari ureuëng balek. Ha, nyan hék ngon gah. Glah ngon po nyoe, han glah ngon po jih. Hana nyang hék lom ureuëng nyang seutôt teungku. Kheun soe jak eu lé teungku, po pulan. Bak jih kayue eu teungku. Jih kan baneng, ka baneng kheun ureuëng nyan teungku. Ya, jadi tanyoe ureuëng nyang cerdas, mari berpikir juga secara cerdas. Ya, benar, ya. Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, terima kasih ibu-ibu mandum, syedara lôn, terutama gurée-gurée lôn nyang meutuah, nyang setia bersedia neupreh acara nyoe, neupeuramé acara aneuk miet geutanyoe, pemuda meuseumangat that. Lôn, watée lôn jak meusaboh gampông, mungkin gurée-gurée laén meunan cit. Peue na beusatu gampông nyan, hana beusatu nyan hana payah tanyong. Karinah jih deuh. Takalon aneuk muda deungon peunoh seumangat beukeureuja. Ureuëng tuha keuneuk keureuja, bak jaroe mat, duek, duek teungku, na lôn upat. Nyan gampông. Nyan hana peureulée ramé that lam gampông meunyoe lagée model ngon dua. Liet tapi le. Tapi meunyoe centang perenang, banyak rasa tidak ada. Nyang keujeuet lam agama geupeuingat geutanyoe, "Wa'tasimu bihablillah jami'a, wa la tafarraqu," maka cire-bire huköm jih hareuem ngon jeuet. Terutama sampai rugoe keubeunaran, teucampaknya keubaikan, teuabaikan hanjeuet tapeubuet hana teumé peubuet gara-gara tanyoe cire-bire nyan dosa. Ha, "Wa la tafarraqu," nyang geutham, hanjeuet cire-bire. Ha, maka geubri seumangat lom lam udeb kiban nyang ureuëng na persatuan. "Al-jam'atu rahmatun." Ya, kan? Rahmat Allah Subhanahu wa Taala geubri keupada geutanyoe watée tatem beusatu. "Wal firqatu azabun." Nyang ureuëng nyang meufirkah-firkah nyang geuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Azeueb di donya dan azeueb di akhirat. Geutanyoe ureuëng Islam meusaboh. Kal jasadil wahid, lagée tuboh nyang saboh. Ya, meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Sabe-sabe asie tagrak dan dumpeue insya Allah asie tagrak deungon beureukat persatuan geutanyoe. Leubeh-leubeh bak buet keubeunaran dan keubajikan. Beuleu keubeunaran dan keubajikan dalam taudeb mangat bahagia nanggroe akhirat. Ha, jadi nyoe teupeuingat lewat media dakwah nyoe seulalu mubalek siapa pun dan gurée-gurée lôn nyang laén geupeuingat sagai geutanyoe nyoe. Sabab nyoe media peuingat nyoe, kon peurunoe, kon peurunoe. Meunyoe peurunoe teutap payah jak u dayah. Meunyoe peurunoe bak dayah, bak majlis taklim, pat gurée seumeubeuet keunan payah duek nyoe. Geupeuingat keumbali lewat media dakwah. Na ureuëng-ureuëng syedara-syedara geutanyoe meulalui aba teungku bak malam nyan, teungoh inan insaf geurok geujak intat aneuëk bak beuet. Kai droe ka hana geujak beuet jameun, atawa na geujak beuet lagée biasa meunan mantong siat, bék hana deungon mudah, tapi maunya gobnyan, nyoe aneuëk lôn singoh bék lé lagée lôn. Karena semua orang tua menginginkan anaknya terbaik. Nyang keunyan deungon mudah manfaat daripada dakwah. Bék teupeungaruh peugah lé gob, peue dakwah sabe-sabe ureuëng lagée-lagée sot peugah. Mampu geuubah lé dakwah. Na si ureuëng brigade meunoe peugah kan, dakwah, dakwah laju. Ureuëng kan, itong ié rai-rai dong tu. Mampu ente dakwah geuyue dong tauhid lé Teungku. Peue geupeurunoe meunan? Ameudeh tabalek piôh Teungku, tabalek, tabalek lé geutanyoe, kareuna tanyoe na geubalek até Teungku, watée geupeutreun, watée peulahé teuh. Geubalek até. Meudum na dakwah sira idong itôb-iek, meunyoe roh hantom na dakwah iplueng itôb-iek. Ladôm beurigén teuh lahé dayah, ka dayah lom. Siat dum dayah, keupeue dayah dum. Trok bak lahé dayah beurigén awak-awak lagée nyan. Dum na dayah lagée nyan manusia, ameudeh meutheun mé beusapat Teungku. Inan na gurée peubeuet aneuk miet, ideh na gurée peubeuet aneuk miet, ideh na gurée nyang peupeurunoe majlis taklim ureuëng inong, ideh na ureuëng peurunoe tauhid, ureuëng peurunoe fikah, ureuëng peurunoe tasawuf. Rahmat baju-baju sapat geupeutreun lé Allah Taala sehingga bala jiôh. Meunyoe mandum bansa teuh nyoe hana peue taharap. Kalau Allah mau dihancurkan kita semua, in yasya yudhibkum. Meunyoe Allah mau geukeundak ngon dua geupanco teuma mandum, maté teuma mandum. Ma watée ka maté mandum hana lé ureuëng dalam donya meusidroe, soe cit tinggai, wa ya'ti bi khalqin jadid. Geupeugét makhluk nyang laén Teungku nyang galak-galak Allah. Nyoe manusia berarti hana jeuet pakai. Soe jeuet peugét, geupeugét eungkong-eungkong kan jeuet cit. Ya, nyan kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Jeuet teuma lagée nyan. Ha, sabe manusia jeuet tatanyong, bak Allah peue tatanyong. Wa ma ala dzalika bi aziz, yang demikian itu gampang bagi Allah, tidak sukar, tidak sulit, dan itu sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan bak mukadimah dakwah ulôn tuan malam nyoe, lôn ajak diri lôn tuan sendiri dan geutanyoe mandum nyang mungkin. Mari geutanyoe hadirin berbahagia melakukan hubungan baik dengan Allah. Beugét hubungan Allah. Soe mantong nyang tem peugét hubungan gét ngon Allah akan geupeugét hubungan manusia nyan sesama manusia. Ya, nyan jeuet neugaréh neucatat neu-eu lam udeb nyoe kon. Ngon Allah beugét hubungan. Nyan akan gét hubungan geutanyoe manusia singoh. Efek geudeh. Gaséh keu Allah, geuboh gaséh bak ureuëng laén keu geutanyoe lé Allah. Kareuna tanyoe gaséh keu Allah. Tanyoe hormat that, respect that keu agama Allah. Tahormati agama Allah. Han talanggar bak barangkaho syariat agama Allah. Allah Subhanahu wa Taala deungon luwah geuboh wibawa keu geutanyoe, dihargai oleh manusia. Nyoe gampang bagi Allah Subhanahu wa Taala. Neupeuratikan meunyoe kon lam gampông droeneuh jeuet neupeuratikan. Ureuëng-ureuëng nyang selalu mengutamakan agama Allah hana geupeubuet maksiat barangkaho Teungku, nyang siga lam gampông nyan. Beuna yakin nyan. Teungoh ipeugah haba nyang kon-kon lam sidroe aneuk miet muda, dua ngon-ngon ni, trok geuhnyan Teungku Meuluah geusyik kon sapeue kon nyan. Geusyik kon Teungku Imum kon lam gampông, keupala duson kon, tapi trok geuhnyan dicukéh ngon ni. Ka iem ilée bék lé kapeugah. Peue teumakot kon disegani. Pane seugan nyan? Ata rahmat Allah, anugeurah Allah keu ureuëng nyan, kareuna ureuëng nyan geupeumulia agama Allah. Nya meunan ku dalam udeb. Nyan jeuet neucatat dan neupeuratikan di dalam udeb nyoe pukon. Selanjutnya hadirin berbahagia, perbaiki ibadah geutanyoe hubungan ngon Allah. Mangat geupeurbaiki keuhidupan geutanyoe dalam donya. Utamakan akhirat. Maka Allah akan geubri keumudahan udeb geutanyoe di dalam donya. Nya meunan ureuëng syik berbahagia. Jadi tugaih gurée-gurée menyampaikan hana leubeh. Tugaih mubalek hanya menyampaikan. Tugaih gurée seumeubeuet peugah mantong putra nyang na lam kitab. Hana leubeh bak nyan tugaih. Ubah manusia hana wewenang. Han ék soe ubah manusia. Nabi sendiri geuutus lé Allah bukan untuk merubah manusia. Kon. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka bil haqq. Sesungguhnya kami telah mengutus engkau dengan kebenaran, wahai Muhammad. Basyiran wa nadhira. Menyampaikan berita gembira dan berita peringatan. Berita gembira dengan nikmat syurga kiban singoh di akhirat. Ureuëng-ureuëng nyang geutheun droe lam donya hana geupeubuet maksiat akan geulimpahkan nikmat dan rahmat lé Allah mulai donya sampai dalam syurga singoh di akhirat. Wa nadhira, dan peringatan bahwa ancaman neraka bagi orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan geupeugah lé Allah, "Wala tus'alu an ashabil jahim." Dan kamu nanti di akhirat tidak diminta pertanggungan jawab. Hana geulakée lé Allah Taala tanggong jaweueb lé Allah bak gata teuntang siapa-siapa saja manusia yang menjadi penghuni neraka. Soe-soe nyang tamong lam neuraka singoh tamong nyang keudeh, nyan hana geujak tunggée, hana geujak tagih, atau hana geujak peuriksa Nabi Muhammad pakon jai that ureuëng lam nuraka. Nyan lheueh Nabi Muhammad ngon dua. Nyan bék tapeugah geutanyoe tingkat Nabi lagée nyan. Makanya hadirin berbahagia geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Bismillahirrahmanirrahim, may yuti'ir rasul faqad ata Allah." Soe nyang patéh Rasul ka taat kepada Allah. "Wa man tawallau," soe nyang berpaling, nyang han deungoe, dipeulok, dipeuhina agama Allah Subhanahu wa Taala, "fama arsalnaka alaihim hafiza." Kami tidak mengutus engkau, wahai Muhammad, untuk menjaga-jaga mereka. Nyan meunan Teungku, eh? Walaupun geumoe geuklik Nabi Muhammad han geutem mengucap syahadat lé Abu Talib, beliau tidak mampu merubah, memberikan petunjuk kepada orang yang telah dinyatakan sesat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Jadi bék beungéh teuk, na dayah di gampông ureuëng nyang ceumeucue-ceumeucue laju. Bék beungéh meunan. Ha, sabab meunoe, meusti peugah kan, mendeh lé na dakwah, kon bék lé gadôh manok gob nunggu di gampông. Ha, meupancuri cit hana jak deungoe dakwah. Pane meudalée meunan. Ya, jadi, meunyoe meunan, mari tadukung agama Allah, supaya Allah geupeubeutôi udeb geutanyoe di dalam donya. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, beuleu buet nyang gét mangat seulamat di akhirat. Tanyoe mandum peureulée beuseulamat di nanggroe akhirat. Neujaweueb lah, walaupun ujeuen-ujeuen meunan, bék meuri sang-sang hana hadir ureuëng. Nanggroe, anu pike kadang meurat hai jaweueb lé inoe hai. Beumeuri na hadir droe nyoe na. Ha. Beumeuri. Beuleu keubaikan. Inoe takali-takali tanyoe mi, takali-kali tapeugét kalkulasi lam udeb. Mandum tanyoe. Nyoe lôn seundiri, uroe jih watée lôn jak daerah droe masa konflik, mantong muda that. Trok di bak ujong di habéh gampông na lôn jak. Uroe nyoe, watée lôn jak uroe nyoe, hana muda lé, walaupun hana tuha that. Nyang penting ureuëng beusadari droe keunan. Ya, jadi, itanyoe gohlom tuha that. Ya, gohlom tuha that. Tapi sigoe-goe tabalek, tapi hana muda lé. Ya, meunan. Sabab meunyoe mantong tarasa muda, nyang peurasaan muda kan doh keudroe. Mantong ilawan balak Honda ipo kupiah. Nyang keu-keu pageue nyan nunggu kan. Umu nyan jeuet keu pageue nunggu. Tapi beutatem KTP sigoe-goe nyan tadu. Tiep-tiep sigoe suet lé dompet lam kawan, lé KTP. Teuingat ngon laén peue KTP gohlom. Peue ka konflik lom. Peue gurée ka neuk KTP ko? Ka tuwoe ku tanggai lahé. Keupeue meunan? Hai, meunyoe ka meudum tanggai lahé, ka meudum jumlah umu lôn uroe nyoe. Teuingat-ingat teuh keu Nabi. Nabi kan gaséh sayang Allah luar biasa keu Nabi, Nabi nyang top segala-gala nabi nyang laén, nyang keu Rasulullah nyang kheun khataman nabiyyin. Hana panyang di umu geuh, 63 thon peuet uroe. Ya, jadi hakikat panyang umu pat takalon? Bak buet. Ya, Nabi hana panyang umu dibanding ureuëng laén, dibanding nabi-nabi nyang laén, kan? Ya, le nabi nyang leubeh panyang umu daripada Nabi Muhammad. Secara hakiki, Nabi Muhammad paleng panyang umu, sabab makna panyang beureukat. Makna panyang umu beureukat. Ubena umu nyang geubri lé Allah rhoh dalam keubajikan. Nyang tanyoe meunan cit, nyoe padum thon ka umu nyang geubri? Koh 15 thon leubeh kureueng bak masa mukallaf. Atawa bak watée bagi ureuëng inong, padum thon umu tinggai seumayang ngon nyang ureuëng nyan, nyang geupotong aju. Peue bak umu 12, mungken karena keusuburan tuboh leubeh gét, bak 12 ka tinggai seumayang. Nyan dum nan koh. Meunyoe na umu ka 50, koh 15, tinggai 35. Lam 35 thon nyan watée ka umu 50, nyan soe le gét ngon hana gét nyang takeureuja. Nyan tajaweueb keudroe Teungku, meunyoe tanyoe jujur. Bukan orang lain yang menilai, tanilai keudroe. Nyang nilai lé gob beungéh lé Teungku. Itanyoe pantang that tanyoe-tanyoe lé gob. Nyang meunan karakter geutanyoe Teungku meutuah. Karakter geutanyoe Aceh lagée nyan. Hana peue jak tanyoe-tanyoe lé gob. Abéh ibai tanyoe. Sagai hanjeuet protes nyoe ureuëng tanyoe. Tapi tanilai keudroe teuh, introspeksi diri. Nyoe ilôn 35 thon nyang ka harôh lôn tanggong jaweueb ngon Allah. Soe le gét ngon hana gét, soe le maksiet ngon taat. Seumatéh ngon hana, eh? Soe le seumayang ngon hana seumayang. Kan droe teuh nyang paleng teupeue. Ya, meunan. Secara jujur. Maka meunyoe nyoe mandum dipeugét secara objektif tuléh keudroe lé manusia, lôn pike lôn uroe dudoe Teungku meutuah nyan ramé ureuëng hana payah geuhaloe Itamong keudroe nuraka tu. Ha? Bèk kalon-kalon catatan, ilôn na udép reujoh lam donya 50 thon, koh 15, tinggai 35. Lam 35 na lôn ibadat ilôn meu-10 thon. Lam 10 thon ibadat na tinggai-tinggai, meunyoe lôn hitong tinggai 6, 2 thon tinggai seumayang lom. Lam ibadat 10 thon na tinggai 2 thon lom, sabab rata watèe na tinggai seumayang. Oleh nyan lam 8 thon nyang tinggai, kadang meunyoe takoh lom, payah takoh leubeh siteungoh lom, kadang hana beutôi seumayang. Ka macam-macam tu. Ban tasadi demikian, ipoh jih pih meunan, poh nyoe pih meunan, mako hana payah pagab ari tamong nuraka. Kan tinggai tatanyong deuk lagèe bak malaikat, pat nuraka? Keupeue teuma nuraka? Keuneuk jak tamong. Mang igob iplueng dari nuraka, ikah keuneuk jak tamong. Mampu, peue tapreh man, dak tapreh enteuk kan nyan cit. Nyan sadar dah deungon dua. Lagèe lam donya, pat maksiet, hana diundang ka trok teuh. Nyang keu meunan, nyan sini puta cara berpikir lagèe. Pat teumpat maksiet, trok geutanyoe lam donya. Geuundang u meuseujid deungon dua, bayeue hana, free, gratis. Han trok teuh. Nyan mantong neukaji jeuet. Jak u meuseujid, tueng ie seumayang bak kula, hana geudong bileue, bayeue, hana keu meunan. Seumayang dua rakaat, peuet rakaat, nam rakaat, lapan rakaat, ka meujampu sunat-sunat dong keunan. Enteuk tateubiet hana keu lôn bileue, droe le that seumayang droe, bayeue 50 ribèe, ndak ada juga. Han trok umpamanya geutanyoe. Berarti kan beujujur tanilai. Pakon bak buet maksiet nyang peureulèe pangkai trok geutanyoe. Nyan, meunyoe meunan nyan nuraka nyan deungon dua, hana payah jak lé tanyoe lé malaikat untuk peutamong nuraka, justru manusia itu sedang mengejar neraka. Nyan dang-dang maté tanyoe taseumike deungon dua, beuleu that keubajikan. Apa itu kebajikan? Al-birru husnul khuluq. Yang dikatakan kebaikan adalah kebagusan budi pekerti, akhlak geutanyoe beugöt, terutama hubungan dengan Allah dalam rangka hablum minallah, beugöt that ngon Allah. Ibadat bèk keunoe, hareukat-hareukat laju hana geutham lam agama. Mampu hanjeuet tamita donya, mita donya, geubi donya. Tapi meunyoe na mita akhirat, nyan geubi donya akhirat. Nan dari jameun bahan lôn pidato meunyoe ten kayém lôn sampaikan. Nyan dasar kon dari ata geupantok basa Aceh, ayat Quran nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi." Soe mantong nyang berkehendak, berminat untuk keuntungan akhirat, maka akan kamoe tamah-tamah keuntungan akhirat, pahala akhirat kepada ureuëng nyan. "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Soe mantong meuhasrat kepada keuntungan dunia, kami datangkan dunia itu kepadanya. Ha, kamoe bi, kamoe jok keu jih. Karena sungguh that mita dunia, kamoe jok. Tapi ureuëng nyang mita dunia kepada Allah, "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Maka akhirat tidak ada apapun baginya, karena geuhnyan geumita donya. Meunyoe meunan putra tamita, tamita akhirat mangat geubi donya-donya, bèk tamita donya, takot geubi donya han geubi akhirat. Maka orang bijak dia akan memilih akhirat, karena akhirat lebih utama udép dan hana batas udép di akhirat. Lam donya nyoe meubatas tu. Ya, na 50, 60, 70, 80, jaréng-jaréng na 100. Bahkan na umu, na ureuëng hana ramé, na peunueng droe nyang 121 thon mantong udép sampoe malam nyoe. Nyan na ureuëng di Aceh. 121 thon. Mangko peue panyang that, umpamanya tanyoe umu 180, man aja kureueng lom. 180. Gohlom 180, baru 80 mantong tunong barô hana turi. Tingkat tajak u keudè, tajak beulanja, ayo jak lé ma aneuk miet, trok u keudè hana teupeue bloe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Neupiôh teungku? Enggak. Peue neujak bloe? Hana kuteupeue lé. Mahok jih neujak, hai kuam bloe. Kiban cara hana teupeue. Payah kuawoe lé kuatée awak inong. Payah awoe kali gata nyang. Nyang kan sang-sang kan guyonan nyan, haba lucu ka, sinilah meunyoe ka. Na nyang meunan maksud lôn. Dum keujadian. Nyang uroe Jumat dak badan sigaga neukalon teuk ureuëng jak Jumat ngon Honda. Teungoh ngon tapak keubah Honda na. Trok u rumoh teueng lé aneuk. Hana lumpoe Honda, Abu. Na kubah bunoe. Ha. Nyang gura lom ka ureuëng mé ureuëng inong u keudè, enteuk geuwoe droe geutok geuwoe. Ureuëng-ureuëng nyan keudè, ha? Nyan teujak lampôh le that keujadian ngon jak u lampôh. Hana geutupat lé parang dan geuduek pada seupôt pak geuduek. Catok droe keubah ngon meujeuem-jeuem geumita keulayi. Untông hana keu lé catok nyan pat lôn neupeuduek keupeue neumita ho laén. Maka peue panyang that umu udeb? Beubeureukat peunteng. Beubeureukat umu, ka panyang umu. Man tameudoa, jeuet tameudoa panyang umu, jeuet, tapi beuniktikeuet beukeubeurekat. Ya, sabab na doa, "Allahumma tawwil umurana." Meunyoe tapeugah tanyoe hanjeuet, na mungken na doa. Tapi neuiktikeuet keu keubeurekat. "Ya Allah, neupeubeurekat umu lôn." Ya, ya. Nyan keuh nyan makna panyang. Neubi umu lôn beubeureukat dalam ibadah silama-lama. Neubi umu lôn, wahé ya Allah, bék sagai leupah bak peubuet desya. Neubi keu ulôn mudah raseuki, raseuki nyang suci, halalan thayyibah. Makanan hareuem, oh ya Tuhan, bék na lam badan siumu masa. Lakée bak Allah, bék roh meupajoh nyang hareuem. Payah talakée bak Allah. Sabab keukuatan bak Allah, hana bak geutanyoe. Meunyoe geukeuheundak gét keu geutanyoe lé Allah, nyan cit gét agama teuh. Cara gét agama deuh deungon mudah. Ha, meunan. Kadang ada kheun, "May yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin." Ha, binsien na ureuëng-ureuëng nyang geukeuheundak gét keu sidroe ureuëng lé Allah Subhanahu Wa Taala, maka geupeupakéh bidang agama keu ureuëng nyan. Toh tatanda, geubi iéleumé keu ureuëng nyan. Nyan gét bidang iéleumé, carông agama, nyan pakéh agama. Nyang keujeuet bék beu-o deungon meutuah, meunurot umu teuh, umu ka tuha nyoe hana mungken lé jak u dayah. Teuh umu-umu ka tuha, ureuëng dayah geuwoe u gampông, geujak seumeubeuet ureuëng gampông nyang hana mungken lé jak u dayah. Baik gurée-gurée nyan teuh woe dari dayah geuamanah lé gurée. Nyan makna faedah iéleumé seumeubeuet. Nyang mandum gurée lôn pike nyan teutap. Nyan bék tuwoe beuh, barangkapeue jeuet peubuet, seumeubeuet beuna. Hana ramé aneuk miet, sidroe jeuet. Hanjeuet kitab rayeuk, kitab ubeuet seumeubeuet, nyan amanah gurée mandum. Ha, geuseumeubeuet gurée meutuah. Beuna geutanyoe baca iéleumé, sabab al-ilmu bita'allum. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Bék tapreh iéleumé nyang seutôt geutanyoe, beutaseutôt lé geutanyoe iéleumé. Nyang ka deuh karinah. Na majlis taklim di meuseujid, uroe Jumat bagi ureuëng inong, beungoh sampoe poh 11. Ya Allah, malam Jumat meudoa, "Ya Allah, beuseuhat lôn, ya Allah. Singoh na beuet di meuseujid." Ha, lakée bak Allah. Buroh tanyoe bak buet nyan. Malam Jumat di ureuëng agam, "Ya Allah, malam singoh, malam Jumat, atawa eunteuk malam, malam Jumat. Nyoe inoe hat mantong seuhat, neupeutrok seuhat lôn, ya Allah. Meumeuteumé jak beuet," lakée doa. Nyan tanda ureuëng geugaséh lé Allah, cit roh bak buet nyan. Tapi meunyoe ureuëng teungku saboh macam treuk, malam nyoe malam Jumat, beuet malam Jumat. Poh 5 ka reudôk, reudôk meutai idéh reudôk, ka inoe idéh. Poh 5 ka geupeutunyok bak ureuëng, "Eh, ka, eh, kiban itam." Itam that. Nyan hanjeuet tajak eunteuk malam. Barô poh 5 eunteuk malam hanjeuet kajak. Kiban meunurot kah? Hai. Meunyoe lagée nyan itam reudôk, sian jeuet tajak, mandua paih. Mangat bacok simpulan bèk tajak juga deh. Ha, tajak Jumat ukeue nyang mantong dua tu. Poh 6 meupeungeue lé, teutap bateue teungku tabunoe hana geubalek lé. Nyang meunyoe na lam gampông ureuëng atau gampông peue gampông ureuëng peugah, peue gampông ureuëng deungoe, nyan tanda-tanda ureuëng hana geusayang lé Allah, geupeugah lé Imam Ghazali keu lôn peugah. Sabab meunyoe ureuëng geusayang lé Allah cenderung keu buet gét. Watée galak keu buet gét na reuncana peubuet. Watée geupeubuet kayém jadeh jareueng gagal. Nyan tanda, peugah lé Imam Ghazali. Ha, tapi meunyoe hana le that masalah. Beuet malam Jumat, malam Jumat sabe meuhalangan. Seulama tateurimong halangan sabe malam Jumat. Sabab malam Jumat beuet. Nyang geupinah beuet malam Minggu, iwèh halangan bak malam Minggu. Nyan kiban beugét. Malam Minggu, malam Jumat, banjir, hana beuet. Nyoe malam Jumat ukeue beuteuteumé beuet nyoe. Malam Jumat ukeue yah tuan ipot lé keubeue. Ka hana beuet. Peue hana neujak beuet gob beuklam? Pane yah tuan meungrek ipot lé keubeue. Pakon jak meurumpok ngon keubeue teuma maghrib. Pane gak seutôt jih maghrib. Ipike lé keubeue ngon ni. Meupok teuk sabe-sabe keubeue inan. Maho ka rumoh sakét. Mai mungken wajah keunoe, ka ipeugah hana adab lé gob, eunteuk hana sayang keu ayah tuan. Oh, nyan nyoe cit kana lengan. Malam Jumaat keu lom, mak tuan teungoh maghrib rhot lamon. Malam Jumaat keu lom, awak inong crit. Malam Jumaat keu sigoe teuk, droe geumulai poh 4 seupôt crit, poh 11 malam watée lheueh beuet piôh crit. Nyan meunyoe seumpat keujadian meunan ngku, nyan gohlom geusayang lé Allah. Nyan hana jak-jak u Arab, nyan meunyoe kalon hana that lôn. Tapi meunyoe ka geusöm lé Allah, hana ngku musöm nyan. Nyang hana geusöm lé Allah, geutanyoe hana geulindong lé Allah, bak teumpat lhok that musöm deh ui gob. Hana that lhok buha meutuah nyan. Awaknyan ka idong-dong nyan ateueh nyan gaki-gaki bak ijak deuh kalon lé Abu Bakar. Ya? Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, awaknyoe kana ateueh, meunyoe jeungeuk biôk mantong ka iteumé teuh." Goyang Abu Bakar. Wajarlah, manusiawi nyan. Putra geujaweueb lé Nabi, "Ya Aba Bakrin, wahai Abu Bakar, andai kata lé gata taseumike tanyoe dua teusagai lam guha nyoe, Allahu salisuhuma, Allah nyang keulhée." Nyan cara geupeuyakin. Cuman tanyoe han deuh taeu Allah sagai. Allah nyang keulhée, hai Abu Bakar. Teunang gata Abu Bakar. Aman teuntram Abu Bakar. Nyan Abu Bakar nyan sahabat seujati. Nyang keu sahabat lagée nyan lam Islam geuyue mita. Nyang duka, duka saban. Ha, meunyoe sahabat geutanyoe suka galak, duka hana galak. Peugah cuntoh meunoe, na cuntoh saboh. Ilakée ék honda tanyoe jak u keudè. Peue neujak u keudè, nyoe neupeuék lôn sidroe. Oh jeuet. Ka tapeuék gobnyan. Na barang-barang lagée nyan. Na taih saboh, u na peuet boh. Geutanyoe droe nyang poh honda, sapeue barang tan. Peuék teuk nyan tajak na jiôh 5 kilometer nyang lam blang, lam uteuen nyan. Bocor lé bak honda. Watée bocor bak honda, engka tadah jeuet tajak lé, hai habéh lé angén. Beukah bak honda, keu meutatempé pih jeuet. Oh, meunyoe tanyoe hana tateupeue nyoe peue keujadian ukeue nyang ka deuh lé keujadian jinoe nyang ka beukah ban. Ka geutulak, tulak jak mandua. Nyang kheun jak ngon honda, nyang kheun jak mandua. Ka jak ngon honda. Ingon nyang tatulông bunoe, nyan geuh nyan teuh geujak keu ukeue mata, geujak ju mata u likot. Pakon mata u likot, geukalon-kalon soe laén nyang na lewat. Ban lewat honda laén, geuseutôb laju ngon lakée idin bak geutanyoe nyang intat gobnyan bunoe. Bah lôn jak lôn ilée, bék hék mandua teuh. Nyan ngon nyan. Nyan kon meunan ngon. Nyang jeuet lam bahasa agama sahabat-sahabat Nabi, "Ya Rasulullah, jak laju bak ie neuh, ilôn na sajan droeneuh. Kamoe na sajan droeneuh, kon ilikot." Meunyoe bahasa geutanyoe nanggroe, "Jak laju bak ie, lôn ilikot." Nyan kan jameun kon tadeungoe kalimat nyan. "Lôn ilikot." Jan-jan teuh bagah ikheun hana deuh tadeungoe nyoe, "Kajak laju, lôn kujak u likot." Jih jak u likot deh. Teusuet lidah seupôt tanyoe hana trok-trok jih, sabab u likot ijak. Tapi sahabat Nabi tidak demikian. Sabe pakai kata ma'a, beserta, lôn sajan droeneuh. Nyang meunan. Dilet lé kafé, han geuplueng. Dah hana teulah teungoh geuplueng. Hana teulah teungoh geuplueng, meudeh meunoe, dam geuduek keudroe rumoh awak inong, geujok keu khém-khém keudroe ka seutôt Rasulullah nyang nampui droe ka payah plueng-plueng cit. Hana meunan, meulateh that. Itanyoe kadang-kadang siteungoh buet ka ikhlas, bak siteungoh teuk hana meuho kuajak bunoe. Ha. Iteubiet su meunan. Nyan keuh nyang kheun sahabat seujati dalam Islam ngon dua. Maka geupeugah lam agama, sahabat nyang gét, sahabat nyang jak sajan watée geutanyoe papan. Ha? Meunoe syair jameun, lôn galak taawai-awai. Ingat-ingat, wahé rakan, piléh taulan nyang seutia, di donya jeuet keu hiasan, bak Tuhan jimubahgia, bèk taharab jeuet keu rakan nyang jak sajan watèe kaya, teutapi nyang nyoe rakan nyang jak sajan watèe papa. Oh, hana lé seupunai meungoe teuh. Watèe dikucilkan Nabi Muhammad ramé-ramé, Abu Bakar sajan Nabi. Han geusé deungoe. Maka mi peugah lé awak nyoe dalam istilah peribahasa, kata-kata peribahasa bahasa Aceh, bahasa Aceh awai jameun. A friend in need is a friend indeed. Nyang bahasa Aceh jameun. Sahabat sejati adalah, ha? Sahabat dalam kesulitan adalah, itulah sahabat yang sejati. Watèe tanyoe lam kesulitan, trok sahabat nyan, nyan sahabat sejati. A friend indeed. Watèe tapeureulèe, na sahabat nyan. Nyoe meunoe geudidik, geudoktrin para sahabat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta dan benci boleh hanya karena Allah. Nabi tidak pernah marah kecuali agama beliau diinjak-injak, dihina dan sebagainya. Watèe Nabi dihina, hana beungèh keu Rasulullah. Dilét, dipoh, ngon èk unta dirhom, hana beungèh Nabi. Sabab na prinsip dalam udép lam Islam, "Asyidda 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Dalam segi akidah, ndak boleh ada toleransi. Sigoe Allah, trok ngon maté Allah. Dinul Islam, dinul haq fid dunya wal akhirah, ndak tatawar-menawar. Tapi meunyoe bidieng-bidieng peulaén, nyoe na toleran. Udép berdampingan ngon ureueng nyang kon syara geutanyoe di saboh akidah. Hana taganggu jih, asai bèk iganggu geutanyoe mantong. Itu boleh. Tapi dalam agama deungon mudah jeulaih. Diajak Nabi Muhammad jameun supaya aman nanggroe. Hai Abu Thalib, peugah bak aneuk keumuen gata, bèk lagèe nyoe, bèk teugang that udép. Kiban teuma, ka jeuet kamoe ka jeuet meutem. Oh, uroe-uroe teuteuntu nyan ka jeuet kamoe mijak peungon agama jih, nyang jih bah. Tapi uroe-uroe laén beuitem peuramé, dipeuramé agama kamoe. Geusampaikan amanah nyan lé Abu Thalib bak Nabi Muhammad. Turunlah ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin." Nyang sinan ayat nyan teuduek deungoe. Bèk salah tamè ho laén. Ya, keunan di ureueng meuneubeugaih geuh. Indra na hana seumayang Jumat goe. Ka wajéb Jumat, geujaweueb teuga hana paksa lam agama. Nyan hana meuho peuduek. Kon inan peuduek. Neupeugah hana seumayang Jumat droeneuh. Geuseuôt juga nyan. Lakum dinukum waliyadin. Pat geudeungoe kan? Geudeungoe bak ceuramah. Maka jih peugah ceuramah kon peurunoe gob nunggu, kon peurunoe ureueng peuingat lagèe. Nyang beuet idéh. Bak majelis taklim, uroe Jumat, ikeue gurèe, ikeue abu, ikeue abi, ikeue walid. Apa na? Jeuet tatanyong, kiban muphom ayat nyoe. Nggak boleh toleransi di bidang akidah. Hanjeuet. Nyan meunan kheun Tuhan. Sabab tanyoe ka jeulaih deungon lam tauhid. Ha? Wahdaniyah Allah dalam zat, dalam sifat, dalam af'al. Hanjeuet menyampu. Wujud geutanyoe karena na wujud Allah. Peue na wajéb na? Hana. Meunyoe ka na, wajéb maté. Ya lom. Kon wajéb na geutanyoe, tanyoe hana wajéb na. Tapi ka na, hana keuwajéban bagi Allah untuk geupeuna geutanyoe. Óh ka na, maka wajéb maté, karena pakon? Ka hana, karena hanjeuet keukal meusidroe keucuali Allah. Nyan peusoalan jih mi. Pajan meunyeusal tanyoe dak jeuet bèk na, watèe lam nuraka tanyoe. Watèe lam nuraka, watèe ka geuteut lé Allah, nyan barô ureueng kheun-kheun, "Ya Allah, ameudeh bèk neupeujeuet lôn rot jih." Nyan. Meunyoe Abu Bakar, Saidina Umar, i donya kan ka geukheun. Geukheun lé Abu Bakar, "Andai kata lôn jeuet keu bak kayée, bak kayée nyang raya, nyang meucabeueng, kemudian ditebang, dipotong, dibelah, dijemur, maka bak watée nyan kayée-kayée nyoe akan menjadi kayu bakar. Keudai watée itot jeuet keu abée, maka tidak ada persoalan saya di akhirat dengan Allah." Model Abu Bakar, sekaliber Abu Bakar, orang yang dekat dengan Allah, yang taat beragama dengan berdoa, ya keu Allah. Saidina Umar Ibnu Khattab, watée geureunungkan keuhidupan, watée ya keu Allah putra geukheun, "Mengapa ibu Umar dulu melahirkan Umar?" Pakon mak lôn geujak peulahé lôn jameun nyan ya keu Allah. Mungken geutanyoe teulat that, teulat lom kon jinoe, lam neuraka teungoh teuka meu-ôk-ôk teuh. Amun di bèk na ulôn jih. Ya. Nyang keujeuet, meunyoe udeb panyang umu meutamah maksiet, gét paneuk. Mangke pane tateupeue, hana tateupeue, hai tapeugah meunoe, meunoe takheun lam doa, nyang wajar geutanyoe meudoa bak Allah. Ya Allah, andai kata perpanjangan usia lôn meutamah maksiet, andai kata meutamah umu lôn meutamah jiôh ngon Droe, ya Allah, maka lôn leubeh galak paneuk umu daripada panyang. Ya Allah, andai kata perpanjangan usia lôn maken meutamah gét lôn, maken toe ngon Droeneuh, maken lôn jeuet keu ureuëng saleh, ureuëng taat, maka perpanjangan usia itu saya senang, saya suka, lôn galak. Nyang meunan mi jeuet. Nyang bèk meunoe neukheun teuka brigèn. Teuka brigèn rumoh hai neupike lé, hai na sanggob lé pike keuluwarga. Ya Allah, pakon neucok keudeh lagèe-lagèe nyoe. Lagèe-lagèe nyoe kan gét maté keudeh. Nyang brigèn. Nyan jeuet. Ya, meunyo meudeh jeuet, jeuet. Nabi Daud meunan jameun geukheun. Na padum boh doa Nabi Daud. Nyang peurtama neukheun lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubri keu lôn harta. Tapi bila mana ngon harta nyan lôn, neubri keu lôn harta, bila deungon harta nyan meutamah toe lôn ngon Droeneuh. Maka dengan harta itu aku tambah taat kepada-Mu, ya Allah, berikan saya kekayaan." Jeuet lakée harta nyan. Ha? Ada meuhan jeuet, dah hana, han jeuet lakée kaya, hana doa. Nyan na dum doa. Ya Allah, neubri lôn beukaya, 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 beukaya. Nyang neukalon doa ureuëng teuka tamong doa nyan, nyan ureuëng teunang kan. Meusé bak tameudoa, seupôt bak seumayang kan. Ya Allah, neubri kamoe panyang umu, mudah raseuki. Nyan ci ulang-ulang meulhèe goe, ureuëng kheun amin meusaboh meunasah. Panyang umu, mudah raseuki, panyang umu, mudah raseuki, panyang umu, mudah raseuki. Amin. Galak that ureuëng. Hai, normal nyan. Ha. Mah han jeuet, jeuet. Mah nyang peunteng that peue doa, beuseulamat iman. Ya Tuhanku, beuneutulông, beuneulindong di blang mahsyar. Uroe tarek leupah tutong, neupeupayong, oh ya Rabbana. Jeuet. Tapi bèk meunan lam meunasah. Bèk enteuk droeneuh ban meunan lheueh Maghrib, lheueh dai imum meuneuklik teuk meunan. Pike peue ka lôn keu imum dai. Nyan hana sie lam ceuramah. Ya Tuhanku, neutulông lôn, neutulông beuneulindong di blang mahsyar. Uroe tarek leupah tutong neupeupayong, ya Rabbana. Pane payong meunyo kon geupeupayong lé Allah. Nyang keujeuet payong-payong nyan inoe donya tamita deungoe, kon mé payong jak bloe keudè keubah saboh sak lam geuranda, kon awak jih tanyoe. Amalan beujeuet keu payong. Lam syeuruga singoh mangat jadeh tamong, meunyo ka tamong lam syeuruga nyan hana ceurita lé keu nikmat. Umpung nikmat lam syeuruga. Nyang meunan dalam udeb nyoe deungon doa nyang berbahagia. Tingkat sahabat-sahabat Nabi ya keu Allah. Tingkat sahabat-sahabat Nabi ya geutatap keu Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Daud geukheun, "Ya Allah, neubi hareuta keu lôn. Bila mana ngon hareuta nyan meutamah toe lôn ngon droeneuh peukaya lôn. Tapi bila mana dengan harta itu tambah maksiat saya, jiôh sombong lôn ngon droeneuh, miskinkan saya." Nyan nyang teujeuet, ya? Na teujeuet meunan baca doa, atawa geubaca lé Teungku Imum, na ureuëng kheun amin, "Ya Allah, neubi kamoe beugasien, neubi beugasien, neubi beugasien, neubi beugasien." Dipupo kupiah Teungku Imum itampa lé ureuëng. Ikheun ju lé jamaah, "Patok keuh meutem paneng udeb droe doa hana jeulaih." Neutek sigoe meunyoe kon. Ha? Tapi nyang meudoa lé gurée, doa mudah rezeki, seulamat iman, sehat badan. Ya Allah, neubuka pintoe nikmat, pintoe rahmat, pintoe seulamat, pintoe rezeki. Habéh pintoe geulakée lé gurée nyang teuseupôt bak Allah Taala. Ha? Kiban lom doa. Lam kawan nyan na ureuëng nyang geutueng lé Allah doa, geutueng doa ureuëng nyan. Ka geuteurimong, geuijabah doa. Alhamdulillah. Meunyoe ka trok kana peue nyang neulakée, ingat bahwa anda pernah minta. Bék tuwoe watée kana. Ramé ureuëng watée kana tuwoe keu Allah, seolah-olah hana geulakée jameun. Watée kana péng sang kana carông droe geuh. Padahai ka lheueh geulakée bak Allah, geurengek-rengek, nyoe bék tuwoe. Kaum muslimin yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang pertama geulakée lé Nabi Daud. Nyang kedua, ya Allah, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Bék neubi keu lôn aneuëk nyang watée rayeuk jih lôn yo keu jih. Nyang kana inoe keujadian. Keu mak tengok bak gob. Jih teutap bak gob keujadian. Hanjeuet peugah-peugah bak droe. Peulom tapeugah di gampông tapi datoe nyan nyang ka silop-silop teuipo. Hanjeuet tapeugah sagai. Pat cit keujadian, hana tateupat, pokok jih na. Ya Allah, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Bék neubi keu lôn aneuëk watée rayeuk jih, lôn yo keu jih. Meunyoe na geukhawatirkan akan keujadian di akhé zaman demikian, mana pun. Pakriban na doa nyoe, bukankah beliau seorang nabi? Gobnyan nabi teungku, teuntée saja geuteupeue nyan, nyan meunoe singoh keujadian, maka geumeudoa lagée nyan. Neurasakan inoe lam masyarakat, ya. Neusikalon informasi, neudeungoe-deungoe informasi. Na han ureuëng yo keu aneuëk. Geubloe Honda saboh teungku, keu jih hék geumita raseuki lam blang. Peue pasai, peue laôt, peue lam glé, terserahlah apapun profesi beliau, profesi gobnyan. Lheueh geubloe Honda saboh geupuwoe, ikheun lé aneuëk, "Mak, jameun nyoe aneuëk muda keu lagée-lagée nyan Honda." Kiban cit, nyang ka Honda ureuëng tuha nyan. Hai peue ka peugah tuha nyan, barô bak kapela geucok. Barangkapat jih geucok nyan ata ureuëng tuha nyan. Nyan meunyo geujok keu lôn, kurobah. Robah teuk, phon igantoe knalpot. Ijak mita knalpot nyang ubé tiang listrik. Pokok jih meunyo na ureuëng sakét-sakét goh hana payah beuet, beuteulheuet keudroe. Ha? Bong lé meunan. Wong, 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 ba. Pokok jih ureuëng siat payah opname gara-gara su Honda jih. Jadi peugah-peugah lé gob i luwa, "That gura aneuëk droeneuh, tukok raya knalpot gob, keupeue Honda neubloe?" Bangai kheun-kheun lé gob, malée ayah hai. Geupeugah u rumoh geupingat, na mubah, sigoe, dua goe, lhée goe, dudoe geukheun lé ayah hai. Ho sigam, hai teubiet, neuhai woe biasa. Jula-jula hai woe na tujan, jan-jan sigoe-goe ngon woe ngon droe keudée malam. Nyang piek jaga-jaga keudée gob lé malam. Luba neupaih hai keu lé awak inong. Keupeue neuh? Nyoe malam nyoe meunyoe iwoe kutot Honda-Honda. Kan jai that lôn i luwa, bie raya su knalpot Honda. Ma lheueh neubloe neutot. Ho jih kuba. Iwoe teuh jih. Meuri deungon meuduah lagée ureuëng beudôh sawoe lam gampông nyang teuwoe jih. Geukheun lé ayah sikrek, "Malam nyoe ingat beusép, kutot." Geuseuôt mai, "Bék neukheun sapeue lôn ya ko. Itek rumoh. Meuneutanyong bék." Ya, mak ai. Kadang-kadang ya, yah, karena sikap anak. Na aneuk watée woe jula, hak ka jula hana woe-woe geupreh lé yah ai. Hai barang gasoe yah peue droen peue lôn, mandum sayang keu aneuk. Dai peugah lé gob hana göt, itanyoe keu aneuk cit. Ha, nyan jeulaih lah. Ha? Meutapreh di aneuk iwoe-woe mi ka jula malam, aneuk iwoe poh 3 malam iwoe. Iya hai teuduek bak ruang tamu jaga lé teungeut lé. Ha? Oh, ban su honda jih geubukalah pintoe. Oh, ban geubuka pintoe, geuneuk tanyong jih pane iwoe teulat that. Awai jih tanyong nyan pakon lagée. Assalamualaikum. Buka pintoe. Bagah geubuka, kareuna gobnyan hana teungeut geuh. Geupreh aneuk agam. Ban geubuka pintoe, ikheun lé aneuk. Hana neuéh lé that. Mumét-mét abah ayah meutat-tat hana geuteupeue tanyong lé. Igobnyan keuneuk tanyong, pane kawoe teulat that. Awai jih tanyong, inoe hat ka hana lé. Keu gura droe maken tuha kuat that meujaga. Keudroe geupeugah bak awai inong gura aneuk tanyoe peue? Kupreh saja sampoe ngon polé, mak soe na soe buka pintoe jih, jih woe teulat. Lheueh buet lé kubuka pintoe tanyong lom peugah na kuéh-éh. Meunyoe kuéh lom soe buka pintoe keu jih. Man peugah tanyong bak jih. Han kujeuet tanyong teuka dawa teungoh malam. Ya ka aneuk. Nyan soe salah? Peue salah aneuk? Hana mandum iduek salah bak aneuk. Tanggong jawab orang tua. Kareuna droeneuh cut bang peumimpin lam rumoh tangga. Ulôn tuan pih peumimpin lam rumoh tangga. Na anggota nyang tapimpin, nyang tanyoe ureueng agam, ureueng inong nyang di bawah geutanyoe. Aneuk-aneuk miet di bawah geutanyoe. Di aneuk miet, di mak, nyan aneuk-aneuk geutanyoe di bawah jih. Jih bawah geutanyoe. Ar-rajul ra'in fi ahlihi. Wa mas'ulun an ra'iyatih, tanggong jaweueb pimpinan, kon mangat. Seorang laki-laki itu pimpinan dalam rumah tangga, dalam rumah tangganya. Nanti ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat. Ureueng inong, al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Ureueng inong pemimpin dalam rumah tangga suaminya, nanti juga ada persoalan di akhirat geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu jih droen pih ibu, beuleu watée keu aneuk. Cut bang-cut bang lôn nyang meutuwah, le beuleu watée, beuna watée keu aneuk. Keu gob dum watée itelepon lé ngon, pat droen cut bang na lôn i rumoh, peue na watée malam nyoe siat tapeugah haba bak keudè pulan. Peunteng that, hai jeuet cit, insya Allah lôn tuan teubiet. Na teubiet, hai lheueh seumayang Isya, jeuet. 3 jeuem geubi watée keu gob. Keu aneuk beuna watée siat, meunyoe istilah kon ijak duek bak dayah, meunyoe jih gampông lheueh meugreb ijak beuet payah kontrol. Meunyoe gohlom ijak u dayah, bék teubiet lé. Bila peureulée sigoe-goe tuap taputa honda keudeh bak dayah. Ureueng, gurée-gurée bak dayah seunang até, ho geujak bapak pulan. Neupiôh lé pak hai, gét, ho neujak? Lihat saweue aneuk agam pun hai balée. Oh, na, na, ka trok jih. Alhamdulillah, nyan sagai. Bék meutamong lé, eu lé jih eunteuk. Lôn peureulée jak pantau jih mantong. Nyan tanggong jaweueb. Nyang geuputa basa nyang jak ju keudeh-keudeh geuh biasa ngon gata keunan peusan. Bak keudè eunteuk ka meunyo jareueng-jareueng hana tajak, hai bijak lé teungoh hai bitamong lé keudè gob. Nyan nyang paleng disiplin tanyoe uroe nyoe. Meuawai-awai teubiet keudè eunteuk meugreb. Nyang keu jih jameun di Aceh meutuwah nyoe deungon meutuwah kan, meugreb hana jeuet beurtamu rumoh gob, beutôi beuh. Nyang geupeugah lé nèk tu tanyoe jameun, meugreb hana jeuet jak rumoh gob, walaupun balée seumayang. Rata rumoh na keugiatan. Anakum banakum, teungoh peunoh lima. Tanakum, hana jeuet beusaleuem. Payah tawoe. Tajak rumoh jih. Alèh teubarek a, pai, pai, arebu, abu. Geusut abu lam kama. Nyoe pat lôn, siat ka hôi. Tai peh teubarek tau sabe aresi, abu tausi. Nyan rumoh nyan. Nyan Aceh nyoe keuneuk ba kuno, keuneuk ba kolot nyan nyoe. Nyan siteng bak ureueng awai. Bak rumoh jih, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nyan meugreb sampai Isya dalam kegiatan agama di rumoh-rumoh, di gampông-gampông, di Aceh meutuwah nyoe jameun. Inoe peue hana lé Teungku, hampir tidak ada lagi. Hanjeuet tapeugah hana lé. Na gampông-gampông nyang mantong takot salah bak tapeugah haba eunteuk. Hampir tidak ada lagi, persentasenya sudah kecil. Tinggai bak dayah sagai. Nyang bak dayah pih beu tajak saweue-saweue aneuk miet. Meunyo hana ijak meusigoe minggu meudua goe pih hana that masalah dia. Na ka beuet gam. Ayo jak malée hana mangat badan. Ka lheueh. Na keugiatan ekstrakurikuler di rumoh sikula, ilakée idin bak geutanyoe pimpinan dayah, tabri idin, jak aju. Tadukong sikula aneuk miet. Ipre meupadum-padum uroe. Kemudian na keugiatan bak dayah, kadang-kadang payah. Diundang ureuëng syik rumoh sikula, nyan trok yah trok ma. Taundang mak ngon yah bak rumoh beuet, gohlom trok. Siblah agama, siblah mata tangieng agama Allah. Nyang jeuet na dayah teungku di Aceh nyoe, bak rakan lôn tuan, lôn dakwah. Malam peugét sayembara, malam geubri hadiah keu aneuk miet, nyan hayeue. Geubri hadiah keu wali murid, hana geuthée wali murid na geubri hadiah keu nyan. Geuhôi teuk, wali murid yang sering mengunjungi atau mengontrol anak geubri hadiah, nyan hayeue that teungku, cerdas that teungku nyan. Rupanya gobnyan teungku tiep malam, rab tiep malam geujak saweue aneuk peue na trok balée peue han. Sabab óh maté geutanyoe teungku meudoá hana laén teungku meudoá nyang meudoá. Aneuk teuk beujeuet meudoá. Meudoá ureuëng gampông, hai nyang ka biasa, nyoe nyang droe teuh toh. Ha? Iseumayang manyét idong imum lé aneuk. Paleng kureueng hana idong imum, na roh jih lam jamaah nyan. Adak hana ipeutalkin manyét lé jih, na jih duek bak kubu, ileueng jaroe, na nyan yah jih meuninggai. Nyang laba. Ateueh nama ipeubuet keubajikan, nyan meupeungaruh keu ureuëng syik. Nyang keu nyan mita pusaka ikan. Masalah raseuki mita keudroe. Tanyoe jameun ka hana keubah sapeue cit lé ureuëng syik, jeuet cit udeb. Ileumé tapusaka ikan payah tapeugah sabe-sabe hana meutuah watée lôn hana lé singoh. Ka teupeue jak u meuseujid nyan mantong ureuëng meutuah. Watée lôn ka maté. Nyoe nyang takhawatirkan, watée geutanyoe hana lé, na lom lagée-lagée nyoe. Na ngon hana teugantung peue nyang tapeugét jinoe. Pakon uroe nyoe sampoe malam nyoe na, kana lagée-lagée geupeugét lé dunek geutanyoe jameun. Ka lheueh geupeugét lé gurée-gurée jameun, maka geubri cuntoh keupada geutanyoe. Meusambong nyoe cuba. Nyoe droe-droe nyoe nyang muda-muda ka neupeubuet lagée nyoe uroe nyoe. Singoh basa-basa droe ka tuha. Ipeubuet lé adoe-adoe droe lagée droe peubuet malam nyoe. Maka adat istiadat yang baik itu akan dibayar tunai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tahé ureuëng gampông tayue beuet. Geuhôi lé sidroe ureuëng kaya bak saboh rumoh, nyoe bak rumoh nyoe beuet droeneuh. Masyarakat, nyoe gurée seumeubeuet siat sinoe. Hana geulakée sapeue bak ureuëng gampông, kareuna gobnyan ureuëng kaya. Gobnyan ureuëng kaya, aneuk hana, sapeue hana, hareuta dum geujok lé Allah. Nyoe pat gurée seumeubeuet. Peutimang ureuëng nyoe, uroe neupeubeuet aneuk miet, malam neupeubeuet yah hai. Keu simalam keu ureuëng syik, simalam keu reumaja, simalam keu ureuëng inong. Geujok peunayah keu gurée seumeubeuet. Han geubijak saho, meunyoe ka han geubijak saho, beu-éh seubeuseb tabi lé tanyoe. Sabab di gurée pih na ureuëng inong, na aneuk, na keubutuhan, sabab gurée nyang seumeubeuet lam donya nyoe, trok uroe nyoe meusidroe hana rhoh lam malaikat, teutap manusia. Payah tajok teungku meudoá. Mangat yakin geuseumeubeuet, mangat jeuet na keuseumpatan geuseumeubeuet. Ka, dek na balasan keu ureuëng meunoe, "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Sibarang kasoe diajak gob bak jalan keubeunaran, ureuëng kaya bunoe geupakat gob bak jalan peutunjok, jak beuet meutuah. Dang-dang maté teuh. Mangat beutôi agama, óh ka tajak beuet, ka beutôi ibadat, kareuna ibadat nyoe peurintah Allah wajéb. Walaupun wajéb nyan na kategori nyang wajéb ainiyah, nyang wajéb kifayah dan sebagainya. Mangat tateupeue haleue hareuem huköm mandum geupeurunoe lé gurée. Jak beuet meutuah. Ureuëng droen jak beuet mantong, nyang keu ureuëng nyang geubri pahala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dan keu gurée seumeubeuet, dek na geubeuet, dek na geubri pahala. Seuumpama pahala orang yang mengikutinya, dek na murit nyang geupeubeuet. Subhanallah, jai that-that geubri pahala lé Allah keu gurée-gurée tanyoe nyang tem seumeubeuet. La yanqusu dzalika, mubiôk tan kureueng, geupeugah lé Nabi. Dari peue hana kureueng? Min ujurihim syai'a, daripada pahala-pahala mereka semuanya. Jai that pahala. Ma ureuëng jak beuet? Ureuëng jak beuet pasti na pahala lah. Saboh bab tabeuet leubeh rayeuk pahala daripada taseumayang sunat 1000 rakaat. Man soe ék seumayang sunat 1000 rakaat simalam, soe ék. Meu 20 rakaat mantong trok singoh tapeugah weuek. Ha, trok buleuen puasa, keunan si ureuëng peugah weuek malam nyoe, kiban keu imum nyoe, leupie that nyoe, dudoe geulanteue maté lampu pada seumayang lapan mantong nyoe na si ya cakon keu imum. Ha, mang kiban cara lapan teuh biasa 20 khusos keu imum. Hai droen 12 teuk seumayang rumoh teuk. Mai awak gata, hai kamoe meunan cit. Ha, meunan cit peue hom. Nai peugah weuek. Ilôn na pernah peugah weuek sigoe. Nai pakat weuek sigoe meunoe ka, hai pih lucu-lucu cit meunan. Mang ilôn meunoe mantong lam padang geuh aneuk muda nyan, sabe tem seumayang. Ya, jadi, meunyoe tapeugah man bangsat that hana, adat keu bangsat hana pakai that. Bak pakon? Mantong lam kategori ureuëng gét tem seumayang. Ya, hanjeuet takheun keu ureuëng seumayang bangsat that. Meunyoe neukheun bangsat mantong, bèk tamah that. Pakon jeuet neupeugah meunan? Ikheun meunoe. Gurèe. Malam nyoe kan, bola lagak that. Baloi peugah. Nyan lôn lé ceramah gampông nyan. Jak meusah dua. Malam nyoe lagak that bola, Barca main. Kan ka tahe lôn tiba-tiba kok jak peugah awak main bola bak lôn. Meupeue dek. Bola kan sekitar poh 9 main. Ka seumayang 8 nyoe jeuet. Jadi seumayang meuteumé, nonton bola meuteumé. Maka mantong hayeue cit jih daripada ureuëng hana pakat meuseumayang beh. Ka mantong nyang keujeuet, hanjeuet dikeue bangsat that, hanjeuet dikeue deungoe nyan. Ha? Ilôn lôn khém-khém, ilôn jaweueb ngon si meutuwah nyan, lôn gosok ulèe-ulèe, meutuwah that gata. Keu bola teuh galak, tapi ibadat nyang hana tapeubuet, ya teuh. Meutuwah mantong gata. Meutuwah lôn kheun. Ya meunan mi, hanjeuet keu bangsat. Nyang keujeuet Israel meunan si aneuk neuh. Bèk neukheun kata-kata keuji, kata kotor, beuleumbot keu aneuk. Sabab geupeugah lé Nabi, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu, baguskan adab mereka. Han gèt adab meunyoe mak yah gasa. Meunyoe mak ngon yah hana gèt akai, hana gèt adab. Pram-prum model buka pintoe ngon tapak ngon gaki, model teumeunak lam rumoh, ya aneuk miet. Ya aneuk miet di meuduek-duek sabe doa pih peugah, geuthat musibah tanyoe, pakon jeuet bak awak nyan lahé tanyoe. Geuthat bingkeng yah tanyoe. Iseuôt adoe nyan lom mak saboh bingkeng, di yah saboh macam bingkeng, ka keuroh musibah tanyoe. Musibah peugah. Beugöt mi, ya meunan beugöt ngon aneuk. Mana, meuitem seumayang han Teungku Yusri, beuka meunyoe neupeukreueh teuma item seumayang. Ci neuyue beugöt-göt. Sabab geupeurunoe lé Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Nabi geupeurunoe. Tapakat awak nyoe bak jalan Tuhan gata, hai Muhammad. Tapakat. Kiban cara pakat? Bil hikmah. Kiban lom cara pakat? Wal mau'izatil hasanah. Meusé diazan di meuseujid, aneuk han jiteupeue seumayang. Tapakat nyan ngon mau'izatil hasanah beuna cuntoh. Jak neuk taseumayang, supaya raseuki nyang geubri lé Allah neuk óh tapajoh Allah ridha, bèk murka Allah. Nyan yah geujak aju seumayang, kon geualek jih. Ya, meunan mi, meunan cara, cara, ha? Cara. Jadi ureueng chik meutuah ayah meureubahagia, dudoe lôn peugah bak aneuk muda meutuah nyan. Meunoe, meunoe adoe. Terima kasih bahwa gata na peumikiran teuh. Ban cara seumayang beujadeh, hana peue-peue adoe. Ikamoe meuseumayang laju. Meunurot gata, gata harôh tateubiet dari jamaah tajak nonton bola, silakan. Malôm peugah bak jih. Tapi adoe meutuah eunteuk talanjut lom nyang sisa, jeuet. Ma ék jeuet meunan gurèe. Ijih pike lheueh piôh lapan nyan hanjeuet tamah-tamah lé eunteuk. Jeuet, oh, meunyoe jeuet ka jeuet lagèe nyan. Teurimong geunaséh gurèe ka neupeugah cara keu lôn. Biet-biet teubiet lagèe nyan. Nyang saboh macam tu laén lom. Nah, jih laén lom model. Teungku. Soe dai imum malée? Tanyong. Hai lôn diundang gampông jih tanyong soe dai imum. Beu lôn soe dai imum, bak teungku imum tanyong neuh. Ilôn nyoe kon jamé. Pakon? Keu meunyoe jeuet neudong droe malam nyoe. Bèk. Ilôn lôn jak yue ceramah. Yue ceramah Ramadan, menyambut nuzulul Quran. Nampak salah deh. Keupeue? Keu meunoe na meunyoe droe dai imum berarti beubagah ju seumayang nyoe. Nyan laén lom. Beubagah kiban? Pokok jih beubagah ju. Keunan keulan lagèe bak YouTube meubagah-bagah that seumayang siat ka lheueh. Keupeue maksud jih? Bola awai that main. Bola cit. Oh, meunoe meuntadoi. Gata bèk meupeungaroh ngon seumayang nyoe gara-gara bola nyan. Nyang ka tajak nonton bola aju, inoe hat tajak aju. Jadi hana masalah sapeue. Ka inoe hat galak meu'en Teungku. Meunyoe galak meu'en, tatelepon keudeh, tayue meu'en, tapeugah gata meukarat. Trok bak keunan Teungku meutuah. Nyang beumeutuah lom, nyan na desya lom dalam beuraya. Macam-macam. Tetapi na poin inan bak lôn nyang positif. Peue poin nyang positif? Dia masih sempat berpikir untuk salat, untuk agama. Nyang inan mantong gét. Nyang keujeuet hanjeuet takheun ngeujok kontan-kontan gasa keu gob. Nyan dalam pemikiran nyan jih na pikiran kiban cara seumbahyang pih beuteumé jih. Nyang mantong gét ureuëng Teungku, ada jahat hana habéh jahat. Nyang keujeuet sabe tanyoe Teungku meutuah, meunyoe jahat meusti dari A sampai Z, dari lahé sampai maté jahat hana beutôi dikon. Sabab meunyoe nyan lagée nyan berarti tanyoe kon ureuëng Teungku, jén. Itanyoe kon jén. Oh, meuseu na peugah ureuëng, na ureuëng gampông lôn gét that dari lahé sampai maté, gét hantom salah, hantom dosa. Nyan pih ka ureuëng, nyan malaikat ka tinggai sajan droeneuh. Geutanyoe nyoe manusia, na salah, na silap. Ya, nyang keujeuet talakée amphon dosa ateueh salah, ateueh silap. Dek na desya geutanyoe Teungku, beutakui tanyoe le dosa, geupeugah lé Imam Ghazali, "Anggap saja dosamu banyak walaupun sedikit." Mangat seulamat teuh. Anggap laju dosa gata le walaupun niet. Anggap saja amalanmu sedikit walau banyak. Ha, meubalek nyoe. Ha? Anggap laju dosa gata le walaupun niet. Anggap laju amalan gata niet walaupun le. Supaya tanyoe bék timoh ria, supaya tanyoe hati-hati dalam beribadah. Maken le taibadah, maken niet nyang taibadah. Nyang keujeuet ureuëng awai meunoe geukheun Teungku. Dzunubi mislu a'dadir rimali, fahabli taubatan ya dzal jalali. Dosa ulôn le that-that, oh Tuhan, na dum anoe ateueh panté. Neutueng taubat ya hadrat, yoh goh lom maté. Dosa geutanyoe bagoe ie laôt, jeuet lom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe bagoe kayée, jeuet goh lom layée laén ka muda. Dosa geutanyoe bagoe kayée, jeuet goh lom layée laén ka muda. Lagée nyang umpama dosa geutanyoe. Peugah lé Nabi Adam, "Kullu bani Adam khatta'un." Neupeugah lé Nabi Muhammad bahwa aneuëk Nabi Adam nyoe na dosa mandum. "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap anak Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sigoe gét ureuëng meudesya ureuëng nyang taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Ka. Kemudian nyang keulhée, doa Nabi Daud. Nyang keulhée, ya Allah, neubi keu lôn ureuëng inong nyang gét. Ha, ureuëng inong peurumoh nyang gét lakée. Aneuk muda nyang gohlom-gohlom na peurumoh adoe karab meukawen, doa sabe seulama gohlom na ureuëng inong. Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang gét. Bék neubi meunyoe kon nyang gét. Nyang gét kiban? Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang gét, nyang salehah, nyang taát keu Droeneuh, nyang seumatéh keu lôn. Bék neubi keu lôn, ya Allah, meunyoe peurumoh hana gét. Bék neubi keu lôn ureuëng inong, ya Allah, nyang peubagah putéh ôk gohlom trok watée. Nyan doa Nabi Daud. Jadi na si ureuëng agam putéh ôk gara-gara ureuëng inong. Watée geuteubiet u luwa rumoh, umu 40, trok u rumoh, 15 meutamah. Putéh ôk. Meutamah. Pakon? Ai memang nyan Teungku, hai nyan kon original jih lagée nyan, memang nyan majaz. Istrinya yang cerewetlah yang membuat suaminya cepat ubanan, cepat putéh ôk. Meunan ureuëng inong. Na 10 boh permintaan, 9 boh tapeunuhi, saboh nyang tuwoe tabloe, nyang keu nyan nyang meunyenyet malam ngoh. Bang, na neubloe pulan. Peue roh? Nyan, nyang meutingat talét, bupane tingat lom. Nyan, keu ka meutamah nyoe. Tuwoe lôn adoe meutuwah tapeumah singoh tajak bloe klé. Hai cit tuwoe, lawét nyoe cit lôn ka tuwoe keu lôn. Peue jameun, nyan, mulai nyoe na peue tadeungoe nyan. Meunyét-nyét, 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 lam sijuek teujeuet reuôh teubiet. Taéh han teungeut. Nyan keuh watée nyan teungoh udeb Honda kali keue keudéh keudée. Oh, ka keudée lom, taduek. Keulengan trok keudée, peue sayang banua ka neugisa lom goe, peue urusan kah mam, peue keudée kah kutampa keu ka karu idéh lom. Nyan na model ureueng inong meunan. Nyan mudah-mudahan ibu-ibu lôn, kakak atau adék lôn, bahkan aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk lôn, bék meunan. Ladôm ureueng inong, óh geuwoe suami awai salah, teulat leubeh salah lom. Watée teulat geuwoe, inoe hat woe. Peue hana atoran lé lam rumoh tangga nyoe? Ubit raya su, meusaboh mungken jiteupeue. Nyan teulat geuwoe. Seupôt teungoh awai geuwoe. Awai geuwoe nyoe peulumpoe beuklab nyan. Di ureueng agam teuk ka meunan keu cikai lhak ngon geupeuteulék. Peue ka peugah? Awai. Ha, mampu kubalek lom. Nyan ka apai that. Jadi ureueng agam meunan cit, jangan harap istrimu baik kalau anda tidak baik. Tanyoe beugét mangat gét sambutan. Tanyoe beuna gaséh sayang keu ureueng inong supaya kasih sayang itu dikembalikan kepada kita. Hana peue neuharab na gaséh sayang kalau tidak menyayangi. Man la yarham la yurham. Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang, bék harab gaséh sayang gob, droe teuh brutal udeb. Biôh salah ureueng inong, biôh irang, biblang irot. 15 thon ipeutimang, irah bajée tanyoe igosok, igosok bajée tanyoe, igosok luweue tanyoe, trok bak luweue dalam teuh igosok. Underwear. Igosok cit mangat nyaman taudeb tapakai. Hai udi ureueng inong tem sabab ata lakoe. Peue masalah teuma ata lakoe droe, dai luweue-luweue dalam, luweue luwa, luweue dalam, item lé ureueng inong. Tapi bak saboh watée, watée gosok bajée, roh tutong bacut. Sabab aroh peuduek gosokan inan ateueh bajée, aneuk miet ka iklik, ka tutong saboh sagoe. Man ék karu mubuleuen gara-gara nyan. Pane na kah cit inong bangai cit hana pakai, ikei pih hana peuom kawén kah jameun. Nyan agam bangai nyan. Ureueng inong meutahe lé meunan, aneuk ka inonton bak kama, dia ka teudong-dong na meulhèe boh, "Sayang mak." Biôh tutong bajée ayah, lagée nyang kheun keu mak tanyoe bangai geupeugah. Aneuk agam na saboh rumoh nyan hana beuet-beuet jih, cukôp batat, ikheun ju jih. Mandua geubangai. Meunyo nyan carông geupeu ka meukoe ngon mak. Ka geuteupeue mak tanyoe bangai. Gaya bangai keu sian. Sidroe meunyo geukheun-kheun keudroe geubangai lé yah, peugah laju, "Lôn bangai ka?" Wajarlah, karena yah pih bangai. Nyan meunyo meuteumé aneuk meunan lam rumoh tangga nyang paih keu taun kali. Mai taun kali peue aneuk seutui nyan. Nyang keudua, mulailah anda berbuat baik supaya anda anak kita baik. Nyang kali geupeurunoe-runoe, "Akrimu auladakum," tapeumulia aneuk-aneuk gata. Ha, tapeurunoe akhlak mangat supaya kemuliaan itu anda akan peroleh kembali. Inoe ban tawoe rumoh, "Assalamualaikum," u rumoh. Ideungoe lé aneuk, sigoe, dua goe, lhèe goe. Ya lama-kelamaan dia berubah. Trép bak trép di aneuk nyoe keu uma yah tanyoe di rumoh, "Assalamualaikum," tapi malée tanyoe. Tanyoe hantom dabeuet saleuem. "Waalaikumsalam warahmatullah." Jadi kebiasaan, geupeugah lé ureueng Aceh, lé ureueng tuha, lazim, kaim, biasa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Alhamdulillah, ayah ka geuwoe. Ya, rumoh tangga. Ureueng inong meunaseb nyang peureulèe geusayang, gaséh dan sebagainya. Pakiban Nabi watèe geuwoe rumoh ngon Khadijah, paleng-paleng geutanyong, "Watèe ka puléh hai Nabi?" Geutanyong, "Kiban ya Rasulullah, di lapangan uroe nyoe watèe neudakwah?" Alhamdulillah, nyoe ka mulai teurimong, man sidroe dua na kheun-kheun geutanyoe teumasok Abu Lahab, nyan tantangan. Itulah perjuangan geupeugah lé Nabi. Geuseuôt Khadijah, "Sabar. Allah hana mungken geusia-siakan droeneuh suami lôn. Semua nabi-nabi juga demikian, diuji, dicoba, bahkan banyak mereka diusir oleh kaumnya. Nyan ba dari ureueng inong. Nyan meunan nyaman Nabi, hana geupeusalah lé Khadijah. Meunan sidroe neuh kadang meunyoe geuwoe linto. Ban geuwoe linto, bèk neutanyong gohlom geupiôh hék. Bèk neutanyong sapeue keucuali peugah keudroe. Ka lheueh geupiôh, ka lheueh geumanoe, geuistirahat, geuduek bak ruang tamu atawa geuduek nireng droeneuh. Neukalon keuadaan cuaca bak wajah kiban nyan, nyan kan jipeutunyok lé keuadaan nyan, ruméh-ruméh dan sebagainya. Mulailah anda bertanya, ngobrol yang baik-baik. Kiban ayah hai bunoe, watèe neumeukat, meunyoe geuwak meukat. Nyan tangieng bak Rasulullah deh. Kiban geujaweueb watèe geutanyong lé peurumoh. Kiban bunoe ayah watèe neumeukat. Alhamdulillah. Biasa mangat. Man le raseuki uroe nyoe? Hana. Ya, alhamdulillah awai kheun tapi raseuki hana. Aye that lakoe. Man ayah hai kok neukheun hana, kok neukheun alhamdulillah, tapi hana raseuki. Alhamdulillah, walaupun hana raseuki, lôn sehat, hana rugoe. Lôn teumé eu aneuk lom rumoh, lôn teumé eu gata. Alhamdulillah. Na rakan lôn bunoe, hai sampéng lôn geumeukat, rugoe. Kiban bèk lôn kheun alhamdulillah. Uroe nyoe hana raseuki, ka lheueh neubi baroe lé Allah, ka lheueh neubi minggu nyang ka u likot. Nyan peurumoh, nyan suami geupeuteumon lé Allah. Seunang ureueng inong, meunyoe meunan geupike lé ureueng inong, dum hana raseuki geukheun alhamdulillah lé lakoe lôn. Beurati meunyoe na raseuki leubeh-leubeh lom geukheun alhamdulillah lé lakoe lôn. Nyan meunan. Droeneuh watèe na sabat bèk neutuntut nyoe-nyoe jih. Maladôm ureueng inong gohlom geuwoe, gohlom mantong teusok lidah, gohlom geupiôh, awai geuteumanyong. Kiban, kiban uroe nyoe, peue seungab that, na raseuki peue hana? Ha, gèt bos. Hana raseuki kiban na peugah, peue jeuet kupeugah ilôn. Kiban cara hana raseuki, ci neupeugah. Hai pane bordin kubloe 15, kupike lagot 17 atau 18. Man, ka beuradu ngon bordin tangse, 12 payah kubloe. Bangkai 15, kubloe 12, berarti laba u likot 3 ribèe. Pane cit bangai, peue meukat. Nyan carông cit peuhabéh nyang kana. Nyan model jaroe-jaroe ju bak keueng ureueng agam. Meunyoe roh hana geumundor meunan, habéh jeumoh-jeumoh geuh. Ndak bagus. Nyan keuh nyang peuputéh ureueng lakoe. Sakét ulèe. I ruméh that, watèe luwa trok u rumoh, hana lé ruméh. Nyang geupeugah meutamah umu trok u rumoh. Seubaliknya, ureueng inong meunan cit. Meunyoe suami agak brutal, kasar, keujam, bingkeng, peue neutanyong lé ureueng inong mandum salah, ndak ada nyang beunar. Nyan di ureueng inong nyan watèe hana lakoe rumoh seunang nyaman ngon aneuk udép meukhém-khém. Óh woe lakoe ka krot lom ka. Ikheun lé aneuk, "Mak, tanyoe tameukhém-khém, tameuseunang-seunang yue siat treuk, nyoe 15 minèt teuk ka geuwoe yah." Nyan keumbala. Ban woe yah som su Honda, ban su Honda enteuk keu lé aneuk, "Mak, ka beuh droeneuh meuleu-leu keudroe kamoe beurangkat." Ho jak, hau, meurok likot moh ju keudeh. Keudeh bak-bak binéh blang ya duek, bak-bak binéh gok, keudeh gok. Mangkheun ikalon lé gok. Ka biasa-biasa ikalon mita nyang deuk, "Ai dek, awak kah inoe sabe enteuk meugréb gok." Peue ka meunan? Ya aneuk gob dari luwa rumoh, woe rumoh. Ya awak kah dari rumoh kalon ka teubiet, peue meunan? Ka meunyoe noh apak kan, yah ka geuwoe. Ma yah kah ka meunan teuh woe yah bukan? Peue rimong yah kah? Ada keu rimong, ada aduen. Nyan, jadi bèk tapeusalah meunoe teungku, bèk peusalah aneuk sabe, bèk peusalah ureueng inong sabe. Geutanyoe agam bèk ego, jangan egois. Ureueng inong meunan cit bèk peusalah suami sabe. Geutanyoe cumpun bèk ego ureueng inong. Nyang meunoe keuh saling pengertian. Maka hadirin berbahagia, watèe geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeurunoe geutanyoe tapeurunoe tapeumulia aneuk-aneuk gata, beliau muliakan anak-anaknya. Baguskan adab mereka, cukôp gèt adab aneuk Nabi tu. Pakon geutem meukawen dua kali, Utsman bin Affan ngon aneuk Nabi? Ha? Ali wafeuet saboh, geulakèe laén, geupeukawen lom. Pulang balèe meunyoe istilah geutanyoe. Pakon? Dan seubaliknya, pakon Nabi reda aneuk geuh nyan meukawen lé Utsman bin Affan lam dua boh aneuk ngon Utsman bin Affan. Habéh saboh, habéh umu saboh, reda Nabi geupeukawen saboh teuk ngon Utsman bin Affan. Artinya, karena sosok Utsman bin Affan itu pembina, pengayom, tanggung jawab dalam rumah tangga. Hana gasa. Hana tom geudeungoe aneuk boh até geupoh lé Utsman bin Affan. Geukucilkan. Hana pernah geupeuhina karena Utsman bin Affan itu orang kaya. Hana geupeuhina ureueng inong geuh karena kon dari ureueng kaya, tapi dari keluarga mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang meunoe mi takalon. Utsman gét akai, aneuk Nabi gét akai. Seunang Nabi aneuk geupeukawen ngon Utsman bin Affan. Utsman bin Affan juga seunang karena geumeurumoh tangga ngon aneuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang meunan mi. Karena kasih sayang diperoleh, pane kasih sayang meunoe? Karena kasih sayang geuteumé karena adanya sifat-sifat menyayangi. Barô tateumé kasih sayang meunyoe tanyoe na menyayangi. Nyan cit neutek lam rumoh tangga meunyoe kon. Pasti benar, hadirin berbahagia, ya. Jadi ban ka habéh dua boh aneuk Nabi nyoe. Geukheun lé Nabi, "Adak meunan aneuk dara saboh teuk lôn peukawen ngon Utsman bin Affan." Mantong teugian, meunyoe kheun basa Aceh. Dak jeuet bèk geuwéh Utsman bin Affan rumoh nyan. Apa mungkin karena beliau orang kaya? Memang beutôi Utsman bin Affan meutuwah nyan kaya. Tapi kaya beliau kaya yang dermawan. Tapi kaya beliau bukan dengan kekayaan menghina orang miskin, tidak. Gobnyan geusyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala untuk geubantu ureueng-ureueng nyang butuh bantuan, maka gobnyan hadir untuk memberikan bantuan. Maka Nabi seunang. Maka neupeugah lé Nabi, "Lau anna lana salisatan lazawwajnaka iyyaha." Andai kata na aneuk lôn nyang inong, nyang lhèe boh aneuk inong lôn, nyang keulhèe na lom aneuk lôn, lôn peunikah ngon gata, hai Utsman bin Affan. Dan lam hadis laén, lam matan laén, pernah geukheun lé Nabi, "Andai kata aneuk lôn na 100 boh, maka saboh, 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 wafeuet saboh, lôn peunikah saboh, man 100 boh, lôn peukawen keu Utsman bin Affan." Karena karakter, akhlak. Karena akhlak bunoe bagus, terutama dengan Allah Subhanahu wa Taala, selanjutnya sesama manusia. Hanya orang yang bagus akhlaklah yang layak dan pantas menghuni syurga Allah di akhirat. Nyang meunan umi, coba praktek pelan-pelan ibu, bèk menyesal di akhirat. Dang-dang tawoe bak Allah, coba-coba berbuat baik semampu geutanyoe. Ka pasti tanyoe hai tapeubuet lagèe Nabi peubuet. Tapi maunya kita umat Nabi jangan bergeser daripada nilai-nilai umat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iteunak lé gob ngon dua hana wajéb tabalah. Bèk, saba, saba. Bah iteunak, walaupun na ureueng peunyanyi, iteunak lagèe ureueng kureueng darah. Nyan ureueng teunak, hana teupuek sigoe. Hana peue-peue. Kadang peue na salah lôn maka jirôh teunak. Hana masalah. Dihina lé gob, bah. Bah dihina. Mudah-mudahan po lôn bèk geupeuhina lôn. Tacuba bacut-bacut nyan. Bacut-bacut teungku. Karena rayeuk that imbalan kepada ureueng yang berbuat baik terhadap orang yang berbuat jahat keu geutanyoe. Nyan ciri penghuni syurga geumeunang geupeugah lé Nabi. Sanggup talakukan? Beliau sanggup. Ya. Bèk bagah meuheng. Bagah keumbali keu haba bunoe leubeh hana meupoin. Geumeudoa lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn inong nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang membuat lôn bagah putéh ôk gohlom trok masa." Inti jih ureueng inong nyang salehah. Nyang keupeuet geulakèe lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn teutangga nyang gèt." Peunteng teutangga beugèt, mangat nyaman udép. Nyang keujeuet dalam doa nyan na tameudoa, "Ya Allah, neubi," trok bak beugèt teutangga nyan na lam doa nyan. Sabab ureueng Islam nyang gèt, ureueng Islam nyang aman udép ureueng Islam laén ngon udép nyan. Nyan ureueng Islam nyang gèt. Aman udép lé ureueng laén ngon. Gobnyan tinggai inan, tanyoe tinggai inan. Geutanyoe tinggai berdampingan ngon gob, gobnyan aman udép sampéng geutanyoe. Nyang meunan ciri ureueng meuiman lagèe nyan. Bèk yö di keulong tanyoe. Ha? Oh, trok geutanyoe, geumbira hati gob. Kon kareuna tabagi péng tanyoe keu ureueng kaya, tapi na akhlak cara peugah haba tanyoe galak gob. Hana takheun keu gob umpamanya, gobnyan hana ngejek-ngejek tanyoe. Ureueng gasien jeuet meurumpok ngon tanyoe. Hana yö. Nyang meunan lah. Jadi kaum muslimin, contoh-contoh nyoe mandum geutinggai lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meuseu Nabi meunoe mi, cara gobnyan bergaul. Umpamanya awai neuduek Rasulullah, trok ureuëng laén, ureuëng nyang han tem duek gob niréng ureuëng nyan. Iduek di niréng Nabi, han geuwéh Nabi. Nabi teungoh neuduek. Trok di salah sidroe hamba Allah, jak duek niréng Nabi. Apabila iduek niréng ureuëng laén, diwéh ureuëng laén nyan. Tapi watée iduek niréng Nabi, han geuwéh Nabi. Tersinggunglah seorang hamba Allah bila ban iduek tawéh geutanyoe, sang-sang hana paih gob. Oh, mungkin na keupeuntengan, payah duek siat, keumudian peugah keupeuntengan. Oh ma, lakée meu'ah, lôn tuan harôh lôn woe. Ka bunoe reuncana lôn keuneuk woe, nyang pat SMS dari ureuëng inong, peunteng that u rumoh, baru talakée dan supaya bék timoh buruk sangka orang laén terhadap geutanyoe. Nyang meunan kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi teupeugah haba gob han peulikot. Geupeunoh adab lé Rasulullah. Si A peugah haba ngon Nabi nyang geutuntaskan sampai selesai. Teungoh peugah haba ngon si A, si B pih peugah haba ngon Nabi. Nyan geupeunoh adab lé Nabi. Nyoe geulanjutkan lé Nabi ngon si A nyoe sampai habéh, baru Nabi meunoleh keu kanan, geulayani si B, geulantoe geupeurunoe. Meunan sidroe ni rumoh, meunan si ulôn tuan. Teungoh peugah haba ngon ayah aneuk miet. Teungoh peugah haba ngon ayah aneuk miet nyang hadap, meuhadap ngon ayah aneuk miet. Bék sambong haba, meunyoe hana geulakée sambong, tunggu dia habis berbicara. Nyan akhlak. Nyang meunan nyang tatanan kehidupan nyang peurunoe lé Nabi kepada keluarga, kepada Fatimah, kepada Aisyah nyang peurumoh geuh, kepada Khadijah, istri yang pertama, kepada Zainab, kepada Ali bin Abi Thalib selaku murid, meulintée, keponakan, kepada Abu Bakar As-Siddiq, geupeurunoe lé Nabi. Abu Bakar tu sahabat Nabi, tu iyah tuan Nabi, murid Nabi. Pakon peugah murid? Karena hana gurée laén masa nyan cuma Nabi meurunoe agama. Demikian pula diajarkan kepada termasuk Hamzah bin Abdul Muttalib, walaupun nyan hadirin berbahagia, Hamzah nyoe, nyoe wali geusit. Karena bukan adoe-adoe nyan Hamzah bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Haris bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib, Abdullah ayah Nabi bin Abdul Muttalib, mamandum teurimong ileumé keubeunaran bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga terbina akhlak mereka dengan baik. Ureuëng syik bak meutuah ayah yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tetangga nyang gét, tetangga nyang aman ureuëng nyang berada di samping gobnyan udeb daripada sikap gobnyan galak. Ya, meunan. Nyang geulakée doa meunan. Maka tanyoe payah jaga ngon tetangga. Bahasa, tutur kata, dan sebagainya. Peue nyang meulakée keubutuhan, nyan ék tabi, tabi, nyan ék tabi, tajaweueb ngon bahasa nyang gét. Nyang meunan tabertetangga supaya sampai di akhirat beujeuet tetangga ngon tetangga nyan sama-sama meuteumé tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pesan Rasulullah yang terakhir ulôn sampaikan kepada geutanyoe bersama bak malam yang berbahagia nyoe. Geupeugah lé Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Setiap umat lôn akan tamong dalam syurga. Nyoe berita gembira. Sabab Nabi geuutus lé Allah membawa berita gembira dengan syurga dan aba peringatan konsekuensi bagi ureuëng nyang ingkar kepada Nabi ngon azab neraka. "May yuti'ir rasul faqad ata Allah." Sai tapatéh bak Rasul sama dengan ka tapatéh Allah. Sabab peue nyang geupeugah lé Nabi hana menyimpang ngon peue nyang geupeugah lé Allah. Hana meusaboh hadis Nabi nyang geulawan Allah, ndak ada. Hana. Maka meunyoe tapatéh Nabi, sa dengan tapatéh Allah. "Wa man tawallau," soe nyang hana patéh, soe nyang hana patéh, berpaling, peulikot peue nyang geupeugah lé Nabi. Aneh na, pulang puléh, macam-macam tu. Maka lôn ulang sigoe teuk haba bunoe nyan, "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Kamoe hana mutus gata Muhammad untuk jak jaga-jaga awaknyan. Geutanyoe meunan di rumoh, tugaih peurunoe aneuk, tugaih peurunoe ureuëng inong, tugaih mak peurunoe peuingat aneuk, bék tinggai seumayang dan sebagainya. Tetapi beumaksimal lagée peurintah agama. Pada akhirnya singoh di meurbahagia, meunyoe ka tapeubuet lagée geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala ka beutôi-beutôi tapeubuet, han ék taubah peue kadang nyang ka geupeuteuntée lé Allah, singoh han masalah di akhirat nyang lé tapeubuet lagée geuyue lé. Nabi meunan cit, soe deb na ureuëng tamong nuraka singoh han geuhôi Nabi Muhammad, ma, neujak lé. Pakon na wajéb tamong nuraka, han geutanyong. Kat malah na Nabi geukheun watée umat droeneuh nyan geutamong lam nuraka, geukheun lé Nabi, "Ya Allah, nyan umat lôn, ya Allah. Neubantu, ya Allah, umat lôn nyan." "Ya Muhammad, memang itu umatmu, Muhammad. Tapi sepeninggal engkau, mereka itu menjadi manusia-manusia yang melampaui batas." Hanjeuet geubantu cit Rasulullah. Mudah-mudahan tanyoe bék meulingkeue mi, bék meulampaui batas. Oh, salah silap, dosa, nyan geutanyoe manusia, nyan cit ka pakaian teuh. Nyan hantom silap, lagée tapeugah bunoe, keu ureuëng. Dah hana silap-silap manusia dari phon geupeujeuet sampoe ngon habéh teuh, hana doa sujud sahwi lam seumayang. Pakon na doa sujud sahwi? Kareuna geuteupeue na tuwoe. Pakon tuwoe? Nyang keu manusia. Insan, nisyan, nisyan tuwoe. Kiban hana tuwoe. Dan tuwoe nyan kon keujahatan. Bukan maksiat. Hai tuwoe. Nyang bék peutuwoe-tuwoe droe, nyan barô maksiat. Ka meunan jih. Niet teuh gét. Geupalah barô niet. Nyang lagée malam nyoe. Ka bunoe ka reuncana keuneuk jak. Nyoe teumalam lôn jak dakwah. Ya, deungoe dakwah karena cinta kepada Rasulullah. Ka geubri pahala saboh. Gohlom neujak. Geureuda mujén meurudok geulanteue. Tan jadeh dakwah. Karena pahala bunoe. Karena niat. Nyan meunyoe keubaikan lagée nyan. Meunyoe buet keujahatan, han geutuléh meunyoe gohlom tapeubuet. Meunyoe buet nyang gét, barô taniet geubri pahala saboh, jadeh tapeubuet geubri pahala 10. Meunyoe buet keujahatan, barô taniet han geutuléh, enteuk tapeubuet geubri keujahatan saboh. Han geulipat ganda bak maksiat, geulipat ganda bak keubaikan. Andai kata geulipat ganda dosa lé Allah Taala, dosa manusia geulipat ganda lé Allah Subhanahu Wa Taala lagée geulipat ganda pahala. Meunyoe na umu teuseutôh na dosa meusiribée dua. Nyan dum sayang Allah keupada geutanyoe, dosa-dosa nyang tapeubuet akan duroh dosa deungon tatobat keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tobat bagaimana? Taubatan nasuha. Peue arti tobat? At-taubatu an-nadmu. Tobat itu adalah penyesalan. An-nadam taubatun. Penyesalan itu adalah taubat. Berkomitmen geutanyoe untuk tidak melakukan lagi hal-hal yang maksiat. Tameujanji diri geutanyoe deungon Allah. Tasesali peue nyang ka tapeubuet nyang salah. Nyesal lôn, ya Allah. Peue nyang ka lôn peubuet nyang salah-salah, menyesal. Menyesal peubuet buet nyang salah, buktikan bahwa anda menyesal. Perbaiki. Ya, meunan. Na tinggai seumayang, takada. Nyan bukti menyesal. Menyesal bunoe hana mada, meunyoe na taperbaiki. Beuna bukti. Toh bukti droeneuh menyesal? Ka lôn kada seumayang. Bukti tinggai puasa, ka lôn kada puasa. Nyan beuna bukti. Ya, nyan menyesal tinggai buet nyang ma'ruf, nyang wajéb. Menyesal tinggai seumayang, menyesal kan? Ha, ka. Buktikan. Menyesal buet maksiat laén, menyesal bak buet taat tinggai laén. Han lé taulang meunyoe buet maksiat. Meunyoe bak seumayang, han lé tatinggai. Nyang ka tinggai, takada. Ya, meunan. Meunyoe dosa ngon manusia, meutamah saboh teuk. Ya, meurumpok ngon ureuëng bersangkutan. Sabab dosa ngon Tuhan mudah tataubat. Nyang payah that-that dosa sesama manusia. Ya, meurumpok. Ya, peugah. Oh, ka meuninggai, meudoa keu gobnyan. Istighfarkan dia sebanyak mungkin. Man dosa ngon mak kiban cara, watée masa udeb hana geupeumaah desya lôn. Nyoe uroe-uroe jih watée hana geupeumaah, uroe hana geupeumaah keutan geudeh. Na aneuk nyang modal nyan. Tapi dudoe watée-watée kana iéleumé, kayée abeuet kayée sadari, keupeue lé kheun meunan uroe jih. Padahai nyan mak lôn, padahai lôn hana lam donya meuhana mak. Secara adat saya tidak ada di dunia ini tanpa ada orang tua. Ka menyesal, tapi mak hana lé, kiban cara. Tobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kirimkan doa sebanyak-banyaknya keu ureuëng syik. Minta ampun kepada Allah untuk orang tua. Na beulanja, meuseudeukah beuleu-leu bak jalan Allah. Meuseudeukah meuseujid, meuseudeukah keu dayah, meuseudeukah keu aneuk yatim, peugöt rumoh-rumoh aneuk yatim nyang tayong kana péng. Nyan meunan tapeuruntukkan pahala bagi ureuëng syik. Nyan meunan mungkin cara-cara nyang supaya mendapatkan maaf ampunan daripada Allah, nyan dosa ngon manusia. Man meunyoe singoh ka biet-biet han geupeuampon dosa lé Allah, lé mak han geupeumaah kiban cara Teungku Istri. Ha, atau utang gob han ék tabayeue, na reuncana bayeue han ék tabayeue. Seudangkan ureuëng nyan han peumaah sagai-sagai cit, watée na niet takeuneuk bayeue, hana ngon bayeue sampoe ngon maté. Meunyoe beutôi-beutôi na niet lam donya tapi han ék tabayeue, Niet na, tapi han ék tabayeue. Sedangkan ureuëng han tém peumeu'ah, nyoe meunyoe nyoe kiban nawaitu tanyoe peue beutôi-beutôi na niet tabayeue, Allah nyang tahu, maka hal lagée nyan teungoh nyan geubantu lé Allah Subhanahu wa Taala untuk dapat Allah maafkan sekalian. Karena meunoe mi, banmandum ureuëng singoh bertumpu mengharap kepada Allah. Lagée sidroe mak, umpamanya han sagai-sagai geupeumeu'ah aneuëk, watée geulakée amphon desya droe bak Allah kiban cara. "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn." Geukheun lé Allah, "Hai, ikah siat kalakée amphon desya bak lôn." Nyan aneuëk kan? Bak ulée teuôt keu dicom teuôt-teuôt kan, ka glueng-glueng hai wéh, tapi teutap han peumeu'ah. Kreueh that até kah. Talo tanyoe. Na jameun ureuëng han peumeu'ah desya aneuëk, geulakée teuk lé Nabi aneuëk nyan. Han sagai geupeumeu'ah. Neupeumeu'ah keudeh sayang neumaya nyoe. "Hana lôn peumeu'ah, ya Rasulullah, sakét that até lôn." "Pakon brat that sakét até droeneuh?" "Aba lôn beubeutôi salah. Tapi jih meunyo aba inong jih peugah beusalah beutôi, dipeuhina lôn, dipeumulia inong jih. Teupéh that peurasaan lôn, ya Rasulullah. Peudeh. Hana jih lam donya nyoe meuhana lôn." Hai nyan peue tapeurunoe Nabi, memang geuteupeue lé Nabi deh. Tapi peue geupeugah lé Nabi? "Oh, meunyo meunan jeuet cit. Nyan hak droen ibu. Sabab droen ka ipeusakét até lé aneuëk, wajarlah. Tapi meunyo meunan jinoe," geupeurintah sahabat, "Ya mita kayée sigoe, tumpôk inan. Pudeh apui beuraya." "Keupeue ya Rasulullah?" "Cok aneuëk agam nyan, peuduek keunan keuneuk teut." Nyan barô geukheun lé mak nyan, "Keupeue neuteut aneuëk lôn, ya Rasulullah? Lôn teut di donya, bék geuteut lé singoh di akhirat lé Allah." "Oh bék, ya Rasulullah, hék that lôn kandong, hék that lôn bi susu jih, deuk ngon grah kupeutheun deumi aneuëk. Walau uroe nyoe jih ka meunan keu lôn, meunyo meunan ka lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." Barô hadirin berbahagia, aneuëk droeneuh nyan bisa menghembus nafas yang terakhir, bisa mengucap kalimah thaibah, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah," maka kembali ke hadapan Allah, iteubiet nyawöng deungon gét, karena kana izin daripada ureuëng syik. Orang tua di atas segala-galanya, ridha Rabbi fi ridhal walidaini, wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridha Allah tergantung kepada keridaan dua ibu bapa, murkanya Allah juga tergantung kepada kemurkaan kedua ibu bapa. Marilah geutanyoe selalu mencari ridha Allah, tapi mintalah keridaan kedua orang tua supaya Allah juga ridha. Karena hana ridha Allah, meunyoe ureuëng syik hana ridha. Ibu meunan cit, bék abéh that beungéh keu aneuëk, bék abéh that-that, abéh lén neumurka keu aneuëk, karena doa droen keuramat i donya. Eunteuk nyesal droeneuh. Ya, ada seujahat-jahat aneuëk. Nyan watée ka lagée nyan introspeksi diri. Peue salah tanyoe jameun, sehingga aneuëk meunan. Mungkin tareunungkan u likot, kadang tanyoe meunan jameun ngon yah teuh. Kadang tanyoe meunan jameun meunan ngon mak teuh pernah tasakiti. Uroe nyoe teuh aneuëk geutanyoe na di antara mereka satu atau dua orang anak geutanyoe meunan teungku meutuah keujadian terhadap geutanyoe, nyan geubalah rasa lé Allah. Supaya geutanyoe tahu bagaimana dulu pahitnya, sedihnya orang tua, watée tasakiti lé geutanyoe. Uroe nyoe geupeurasa that nyan bak geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan saboh. Nyang keudua bisa jadi karena kurang, minimnya, bahkan tidak ada pengetahuan agama, sehingga dia tidak paham bagaimana cara memuliakan kedua orang tua. Marilah saling tanyoe memperbaiki yang salah dan silap. Geutanyoe tingkatkan nyang mantong tanggap kureueng dalam ibadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari geutanyoe junjung tinggi semua titah Allah. Seraya talakée keukuatan bak Allah lahé baten untuk dapat tapeujiôh droe daripada segala larangan Allah dan larangan Nabi, sehingga keberadaan geutanyoe lam donya nyoe diridai oleh Allah dan dirahmati. Insya Allah, oh tawoe bak Allah mendapat tempat yang layak, yakni di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik.